Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша вогӀийла ша вега. АллахӀ реза хуьлда шуна кхуза дахкарна, генара баьхкинарш бу шу ворхӀ кхузахь. ХӀара вай рагӀера цхьаьнакхетар ду, вай тохка хӀара ассамблея къуллучу хенахь вай бина хилла барт бара, хӀора шарахь вовшахкхетар ду аьлла, иншааллахӀ. ТӀаккха хӀара вай шолгӀа цхьаьнакхетар ду. Шуна дахкарна юха Дела реза хуьлда аьлла луур ду суна, Дала мукъ лахь, хӀара боху вай дӀахьур бу. ТӀаккха тахана вай дуьйцун дерг, вай программа вай йовзуьйтур ю шуна. Цкъа дуьххьара вай хьаваьллар ю. Кхуза чохь вистхуьлуш верг вистхуьлуш, доклад еш верг доклад еш. ТӀаккха юха вай коьрта основной часть хир ю, юха шолгӀа ламазаш дина девллачул тӀаьхьа шолгӀа дакъа вай вовшийн дистхила паргӀат хан юьтур ю вай, Дала мукъ лахь, тӀаккха дӀа а дерзийта вай иза тахана де. Сан цӀе, со ца вовзахь, сан цӀе Джовхар ю, со ассамблея координатор хаьржина вара тохка, ца вовзаш хила тарло цхьаболчарна. ТӀаккха соьца тахана хӀара вай гулам дӀахьун волуш Муртазалиев Аслан ву. Юха Аслана программа деталях йовзуьйтур ю шуна, тӀаккха я суна дӀайовзуьйту луург вай координационный совет яра, вай кхоьллина хилла дуьххьара ассамблея кхуллучу хенахь, иштта гонах дӀа координационный совет кхоллий, иштта еш хилча оргкомитет еш, иштта хӀума де аьлла, аьлла дара дуьххьара ассамблейно, тӀаккха оцу ассамблейн, оцу координационный совет юкъахь, тӀаккха со координатор хиларе терра со а ву, тӀаккха Сулейманов Джамбулат ву, Барт-Маршо коьртехь верг, тӀаккха Муртазалиев Аслан ву, Австрияра общественный деятель волуш. Дадуев Ӏийса ву, Албаков Шамил ву, тӀаккха вай Ӏусманов Сайд-Ахьмад ву, вай Барт-Маршо юкъара Ӏумаров ву. Иштта ваза висина Гадаев Мухьаммад ву, вогӀийла ца хуьлуш, иштта ваза висина чӀогӀа доккха дакъа лаьцна ву иза оргкомитет юкъахь, цунна Дела реза хуьлда аьлла луур ду, цунна тӀаккха Бибулатов Тамерлан ву, иза цуьнан вогӀийла ца хилла, цхьацца бахьанаш хуьлу вай дахка, догӀийла ца хуьлуш, царна а Дела реза хуьлда эр ду вай дакъа лацарна, иштта оргкомитетехь хӀара организовать еш, церан бохкийла ца хилла, догӀийла ца хилла, церан тӀаккха вай царна билла баьхка бац, шайн цхьацца бахьана ду уьш, тӀаккха вай бисина болу вай учредительша бохуш, ца вогӀуш висинчунна вай баьхка буьллур бац, хӀора стаг шен-шен бахьана хуьлу, могушалла йоцуш верг хуьлу, хьаван аьтту боцург хуьлу. ТӀаккха хӀара вай шолгӀа дакъа хӀинца вай хӀокху вай ассамблея программа дӀайовзуьйтуш Муртазалиев Аслан вистхуьлуьйтур ву. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Шайга марша вогӀийла, тӀаьхьара беркате йойла вай. Джовхар, Дела реза хуьлда хьуна, Джовхар вай ма-хаъара дӀадаханчу вай координатор хаьржина ву. ТӀаккха и болх шен ма-хуьллу дӀа а баьхна, цхьаьнакхетта, цхьаьна барт нисделла тхан. Тахана тӀаккха Дала мукъ лахь ша дика довза а довзуьйтуш, как бы своего рода цхьа рогӀе гулам бу вай тахана хилларг, цундела окху шарахь диннарг, даза диснарг, ойла хилларг, юха тӀедогӀучу шарахь вай дийр дерг тахана билгалдоккхур долуш ду вай. Цундела тӀаккха вай следующий. ТӀаккха хӀинца мел программа йовзуьйтур ю вай. Программа дӀайолаеш хенахь, вай цкъа дуьххьала доклад хир ю, Джамбулат Сулеймановс йийр йолуш ю иза. Окху программа царна вай тахана хьадогӀур долуш ду, хӀара вай тахана жима тӀаьхьадисар хиларна, хан жима оза езар ю вай. ХӀунда аьлча тӀейогӀуш ламаз хан ю, хӀума яара хир ду вай, цул тӀаьхьа и основной часть цхьа жима хӀума яале хьалхе, цул тӀаьхьа хӀума еанчул тӀаьхьа и дӀасакъосса езар ю вай. Сийсара долош хенахь, тахана 10 лоцуш, 10 даьллачул тӀаьхьа йолалур ю аьлла дара иза, цундела жима татта езар ю иза. ТӀаккха хӀума еанчул тӀаьхьа юха и основной часть юкъера дакъа вай дӀачекхдоккхур ду, и чекхдаьккхинчул тӀаьхьа кхузахь бина болу болх, мел дина долу хӀума оцу докладах дерг а, цунах лаьцна дистхила шуна хан хир йолуш ю, хаттарш дан, шайна хетарг ала. Цундела хӀара программа дӀайоьдучу юкъанна хеттарш шайн далахь, шайн лаахь иштта дагалоцур аш, шайн лаахь дӀаяздойла аш, шуна хан хир йолуш ю, шуна дика дуй, цхьа тергал ца диний аьлла, дага ма далаш дика дуй, цхьацца дерг нислуш, ца нислуш хуьлу шуна, хене оьшуча и оцу юкъа дилла мел хало хуьлу шуна. Амма диц ца дӀахьовсур ду вай шадерг дика дуй. Гуттар шадерг а цхьа галдалар вай нислахь, хеттарш, бух дуьйцуш хилалахь, уьш хир долуш ду. Юха Цхьа жимма хьалха васло со, вай суьйренга даьлча, вай гӀуллакха, оцу программа шайга основной часть дӀаяьллачул тӀаьхьа свободная дискуссия хир йолуш ю шуна, паргӀат вистхиларш. Шена хетарг ала вистхила лууш верг, тӀейогӀуш цхьа Ӏалашо йийца лууш верг вуй, цунна цига а хан хир йолуш ю шуна. Так что цундела массарна Дала мукъалахь, вай сих ца делчхьана, массаьрга а кхочушдар ду вай, Дала мукъалахь. Ассаламу Ӏалайкум, массо а хьеший марша догӀийла шу. Доклад хӀинца вай Кавказ.Реалии кхин цхьацца меттигашка зӀене буьйцуш бу, царна гӀазкхийн маттахь дагахь кечйинера аса, делахь хӀинца кху чу массо а нохчий хилча, нохчийн маттахь ца хилча, бехк боккху тӀаккха шайна оьшург цхьа гочдан а, вай Артем ву, цаьрца вай хабар, вай хӀоцунах зорбане доккхуьйтур долуш, царна оьшург гочдийр ду-кх вай тӀаккха, тӀехь Дала мукъалахь. Аса вай нохчийн маттахь къамел дийр ду шуьга. ТӀаккха докладан цӀе оцу билгалъяьккхина ю, цели, задачи аьлла дона, хӀара хӀунда кхоьллина, кхунна Ӏалашонаш хӀун ю аьлла, иштта нохчийн маттахь дона. Уггар хьалха тохка, хӀара вовшахкхийтира вай, дуьххьара съезд дира вай тохка. Цул хьалха лурчу, цхьа шо хьалха, Барт-Маршо тоба коьртехь ву со, тобано араяьккхина яра хӀара ассамблея гулъяр дона. Цунна бахьана хӀун дара, вайна ма-хаъара тахана, вайна цӀаренца ло 20 шо хан ю, вайх дукха хӀумаш Ӏиттало Европехь. Кхуза беш ма нохчий, дукха хӀумаш Ӏиттало вай. ТӀаккха оцу хӀуманна вай тӀеӀиттар долу хӀумашна хӀоразза даим цхьаьна терра историш хуьтту вайна тӀе дона. Вай хӀун дийр дара те, хьанна кӀорца эр дара те бохуш, вай адвокаташ леха а дуьйло, правозащитникаш леха а дуьйло вай. ТӀаккха бераш дӀадаьхча, церан наной орца болий. ТӀаккха хӀоразза цхьана адамна тӀедоьлху вай, карахь хӀума а доцуш волу цхьа стаг ву, цунна дагана хала хуьлу и хӀума ладегӀа хала хуьлу цунна иза дона, берашна а хи, хӀунда аьлча цхьана тӀе карахь хӀума а дац дона. Юха организацеш ю вай кхуза Европехь, ша-ша иштта цхьацца белхаш беш дона. ТӀаккха, масалан, хӀора гӀалахь массо а организаци яц вай. ХӀора махкахь яц вай цхьа организацеш. Царна тӀедаьхьна долу и хаттарш, уьш цара кхочушдалуш ца хуьлуш. Юха оцу нехан гӀуллакхаш кӀелдуьсу вай. Доцца аьлча, хӀокху Европехь нохчийн диаспора чӀогӀа неорганизованный, низам доцуш, шайн тӀехӀиттина долу хьашт кхочушдан йиш йоцуш лаьтташ ду вай. ТӀаккха Барт-Маршо общественно-политическая организация ю. Вай оцу вай тахана коьртехь берш буй, Ӏедал ду-кх вай кхузахь, церан дукха хьолахь представительские полномочия ю цара вай дӀалаьцна болу мохк а, вайгара дӀаяьккхина йолу пачхьалкх, церан цӀарах дона дуьненан юкъара ницкъаш эр ду-кх вай, цаьрца бистхилар, и ду цара дона дукха хьолахь дӀакхоьхьуш дерг. ТӀаккха нехан хьашт кхочуш ца дича, оцу нехан тешам эр ду-кх вай, оцу нехан дог-ойла шайна тӀеерзар, и хӀума цара динехь бакъахьа дара иза дона. Вай хабар аша дича иштта бакъахьа дара аьлла, и хабар цаьрга дитира вай, цӀа а ца дитира, массуьйтта дуза а дитира. ХӀора агӀонехь дитира иза дона. Делахь, вай бехк боккхуш ца бац, церан ницкъ ца кхочуш ду. Делахь, инициатива эр ду-кх вай, цаьргара хьан хиллехь бакъахьа дара дона. Вай цаьрга хабар дӀатоьхча, инициатива хьа а ца йи цара, и хьайнехьара, вай вешан долуш долу гӀо тӀе а деш, кхечаьрга долуш долу. ХӀинца хӀара дина хӀара гӀуллакх адамо дина ма дуй хӀара дона, вай кхин хӀума дац, иштта гӀо далур дара вайга, и низам хӀоттор дара вайга. Делахь цаьргара инициатива ца хилча, Барт-Маршоний, тӀаккха Далла гергахь вайна хаьа дона, хьукмаш муха ду дона, цкъа хьакъ долчаьрга дӀакховдадо ду, цара кхочушдеш дацахь, тӀаккха шен кхетам болчунна тӀедужу иза дона, кхетам болчарна хьалха дона. ТӀаккха хӀинца вайн хьеха а дина вахьтасарх дона. Хьахийнехь иза ша цхьа Ӏамал яра, тӀаккха и хьахийча, и дан хьакъ болчо ца дича дона, шаьш дӀадахьара иза гӀоле ду дона Далла гергахь. Иштта тӀелаьцнера Барт-Маршоно хӀара болх шайна. ТӀаккха лурчух дона, хӀокху Европехь масийтта бутт тесира, дукха хьолахь кху чохь берш, ассамблея гуллучу хенахь тӀекхаьчча бу, тӀекхачаза берш хабар дӀакхаьчча а бу, дӀадаханчохь и хӀунда оьшу дуьйцуш лелира вай. Иштта хӀара вовшах кхетачу хенахь уггар кхуза хала дерг хӀун дара, адамийн вовшах байна болу тешам, уггар халаниг и дара адам тӀегулдан, хӀунда аьлча бух болуш байна бац и дукха хьолахь тешам. Вай тахана нохчийн къам нисса шина декъе декъа мегар ду, шен къоман основаш тӀехь, бохуш тӀехь биснарш а бу, маьрша нохчийн къам, хӀунда аьлча маьрша доцу къоман цхьаъ шен къоман хьашташ, Ӏалашонаш кхочуш йиш йолуш дац. ТӀаккха и маршо ду хьуна, оццул еза оьшуш яц вайна, оццул боккха мах бен оьшуш яц аьлла, и йита а йитина, и маршо йоьхкина агӀо эр ду-кх вай дона. Вай цӀахь долу дин, къам ца дуьйцу, иза билгалдаккха лаьа, хӀунда аьлча адам хабарехь цхьа дерг Ахь кхета ца дича нийса ца кхеташ хуьлу къам, иза гӀазкхийн маттахь аьлча жертва ю, оцу режимна кӀелгӀана иза. Делахь оцу и кӀелхьуш, оцу гӀазкхийн Ӏедална кӀелхьуш къахьегнарш бу вай буьйцуш берш тахана. И агӀо, хӀара агӀо бен кхин агӀонаш яц. ТӀаккха сехьа вайна юкъахь динарг хӀун ду тахана, вай тешам хӀунда ца хилла? ГӀалаташ диллина, пачхьалкх кхолла гӀертачу хенахь атта болх бац иза дохьуна. И вай вешан сакхт а дац, и муьлххачу къоман пачхьалкх кхуллучу хенахь долуш долу сакхташ ду иза, иза некъо хьалха хӀиттош долу сакхт ду иза. Цунах чекхвала везаш ду массо а къам дохьуна. Делахь а вай гӀуллакх дуьххьара санна иштта толаме чекхдаьллехь, я цхьана агӀор вайна цхьа Делан аьттонца чекхдаьлла пачхьалкх дӀайоьдуш хилахь хир дацара, амма и кӀел яхча, тӀаккха бахьанаш леха ма дуьйла вай, хӀара бахьанца хилийта, важа бахьанца хилийта аьлла юха. Шен-шен агӀонаш кховдош, кхийдош, тобанаш а хилла вай, партиш эр ду-кх вай дохьуна. ТӀаккха аша динарг и ца динехь, вукхара важа ца динехь бохуш, и вовшех и бахьанаш лехаро хаьрдина ду адамийн дегнаш дохьуна. ТӀаккха идея олу вай, идеологи кхетамаш тӀехь дина агӀор бекъабелларш бу, политика агӀор бекъабелларш бу. ТӀаккха вай цӀахь хилла йолу чолхе замано дохьуна, вигитар, ваккхар, вер, оцу хӀуманаш хаьрбина а бу вовшех дохьуна, гена даьлла чӀираш йолуш иштта хӀумаш ду. И массо а хӀумаш хӀокху цхьана агӀор балахь а, хӀокху цхьа маршонна юкъахь балахь а, оцу хӀуманаша хьан дуьйнаш вай цхьаьна а кхетийти дохьуна, вай цхьа къам дар, цхьа мотт буьйцуш, цхьа дин долуш, цхьана дехнена хьан дуьйла а долуш вай. Вовшех хьуьлла Сибрех ма дигний вай дохьуна, хӀинца кхана тӀедогӀуш ду вайна 76 шо кхочуш вай Сибрех дигина. Аса вай Сибрех дигийтале, аса хӀокхул хьалха масийтта вистхиларехь хьаха а дина иза, аса юха-юха хӀунда хьехадо, и санна долу хӀума юха-юха хьехо дезаш ду иза, иза диц ца лун долу хӀума ду иза, стага шегахь болу бала. И даим нахе дӀакхаччалц буьйцуш хуьлу иза дохьуна. ХӀинца тахана санна вай хьалхахӀоьттина дигна вай цига дуьгучу хенахь. Вовшех чӀогӀа тешам байна хилла нохчийн къоман Сибрех дигар дохьуна. Массо а вовшех дохьуна, бекъабелла хилла. Сибрех дигаро барт бина вай къоман. Иза иштта вайн барт балли, хӀара барт веш бай вай аьлла, вайн цхьа бохам тӀе а беана, бохамо беш болу барт, хала барт ма буй иза дохьуна. И бохам тӀе а ца боуьйтуш бай вай хӀара барт. Вайн тахана тӀекхуьуш лаьтташ ма ю халонаш дохьуна. Царна цхьа дуьхьало лело аьтто хир бара вайн аьлла. Иштта Ӏалашо яра хӀара вовшахуш. Уггар хиланиг со хӀун ала кхин цкъа билгалдоккху ас. И адамана и юкъахь долу и херонаш ю, царна юкъе эггара хӀумаш. Уьш цхьаьна чу хьагулбан дара уггар хиланиг дохьуна. Суна иштта хета, и вахьа со вар вац, и важа вахьа со вар вац боху. И хӀума тӀехь а даьккхина, и дерриге дита, вай цхьа нах ду, вайгахь цхьа бала бу аьлла, тӀегулбар уггар хиланиг и дара. ТӀаккха хӀинца цу тӀера хьадийца лаьа суна, доккха вовшах кхетира вай дуьххьарлера учредительный съезд дира вай, вовшах дуккха, хӀинца таханчул дукха, шозза дукха буй тӀе аьлла нах бара вайн бехкана. ХӀинца цхьаберш новкъа хьебелла тӀебогӀуш бу вайн, делахь тохкалера санна адам ца гулделла вайн кху шарахь дохьуна. Цунна кху шарахь иштта хир дуй хаьара вайн, кечам беш болу бу, хӀунда аьлча тохка сатесна долуш адам дохьуна, хӀун хуьлу те, мила хуьлу те аьлла, алсам деанера, кху шарахь тохка гина, иза делахь сайн хӀара йиш яц, кхин хьалдоккхур ду аса аьлла. Иштта цхьа шен ойланашций цхьаберш сецна хир бу дохьуна. Делахь хӀинца хӀара шолгӀа гулам, хӀара шолгӀа съезд ду вай. Иза дуьхьа тохкачул кӀезиг ладаме йоцуш, то есть цуьнан значимость кӀезиг йоцуш, иштта чӀогӀа ладаме гулам бу, хӀунда аьлча вай тохка цкъа вовшах яхьаш гулделлехь кху шарахь, аса хӀинца со тӀевогӀур ву шун хабарехь, вайн хӀинца болх ша цхьа более ощутимый хаалуш болу болх беш дӀадоладеш ду вай шолгӀа съезд тӀе дӀадахана. ТӀаккха дуьххьарлера съездехь вай хилларг иштта аса хӀинца хӀокхул хьалха мах далар, вовшах кхетар, вовшах довзар, цхьа жима вовшах юкъахь йолу хийронийн пардо вахьдожар, и Ӏалашонаш кхочуш хилла вай. ТӀаккха тохка хӀара барт маршо хӀокхунна инициатор яра, барт маршоне дохьуна, хӀара проект долахь хила йиш йолуш яцара. Цхьа хӀума меттах даккхар доцург. ХӀара вай юкъара, вай массо а нохчий юкъара гулам бу хӀара. Вай юкъе йогӀуш шаьш шен цӀарца лераме волуш дохьуна, я шеца цхьа хӀокху къоман пайдена дохьуна, цхьа говзар йолуш нах бу хӀокху ассамблея юккъехь дохьуна. 65 учредитель ву кхунна. Хьеший тохка 200 герга вара ша верг хьеший цхьаьна. Учредительш иза хӀара кхуллуш, оцу юкъахь ша дечу гӀуллакхана ша дӀахӀотта а ву аьлла, билгалваьлларг 65 учредитель ву. Царех цхьа ягарйина мел яра вай дохьуна, 20-х сов, 30-м ца гулло цигахь, 20-х сов организаци ю. ДӀа хӀора организаци ша волчу махкахь цхьа гӀуллакхаш деш, хӀинца хӀокху суна дуьхьал хиъна Ӏаш аса тохка а хьехира даим, хьан вара суна шайх юций, боккха гулам болу де хьахо бо аса, хӀунда аьлча со Венехь, уггар хӀокху Европехь суна хьайна уггар йоккха диаспора Венехь ю, нохчий адам дукха Ӏаш. Ткъа и массо а диаспора чу а лоцуш, йина кхечу юкъера гулйина дохьуна. ТӀаккха тахана ницкъ хьахача веша, Норвегехь ю вай, иштта чӀогӀа бертахь дика диаспора ю вай. Цигахь коьртехь ву дохьуна, Лоьма Ӏабдул-Карим олу цунах. Иза хьакхача везаш ву дона, шен тобанца билгалваьхна. И ву иштта, кхин кегийнаш ю, маьждигаш ду, Грацера, Линцера, Страсбургера маьждиг ду, Ослара маьждиг, нохчийн маьждигаш ду. Цу маьждигехь адам, массо а гӀона дикана маьждиг чу доьду вай адам дона. Шен вукху къа-бала оцу маьждиг чу хьахбо цара. Оцу маьждигера чуьра представительш я имамаш бу хӀокху ассамблея юкъахь. Со хӀун ала волу, хӀара вайн тахана иштта гӀийла болам бац аьлла волу со дона. Адамаш кху чу дӀадахана хабара, дукха адамаш тӀехь чекхдала йиш йолуш, дукха адамаш тӀехь вай цхьа хӀоттийна низам дӀадаха йиш йолуш, иштта беркате гулам бора, вай дохка дан делларг и ду, вай адам тӀегулделар. ТӀаккха вай мича тӀегӀоьртина сеца хӀара гӀуллакх. Цхьа хала и ас дуьйцучул шеконаш йолуш тӀедогӀу адамашка цхьа чӀогӀа тӀе дӀа а дина, цхьа хӀума ала йиш йолуш да вацара, масала, со хӀара ассамблея гулъеш къахьегна тоба, барт ма шу цу коьртехь волу са, и нийса а хир дацара, и со ца хӀоьттира цхьа тӀе а хӀума ала. Вай хӀоттийна меморандум дагайогӀу вайн и чӀогӀа цхьа гӀазкхийн маттахь аьлча, рыхлый ду-кх вай иза, цхьаъ вовшах обязан веш йина решени, шена лаахь хӀу декъаш волчо йийр ю, шена ца лаахь йийр яц, я цхьа тӀечӀагӀвина ваьккхина онда хьаькам вац, координатор. Иза наха дуьйцург цхьа дӀахьажош верг аьлла, иштта ЖовхӀара иштта билгалваьккхина вай, иштта мело йитинера хӀара вай. Йита а йитина юха, масане догӀу дагадогӀу, хӀара йина шайн цхьа дочерняя организация йина, хӀокху хӀуманна тӀехь догӀу, шен ловзарш лело лууш ю аьлла, барт ма шу ца алийта, тхоьх догӀу, цхьа а я коьрте а ца вахара догӀу. Делахь, ЖовхӀарца шена билгалдаьккхина дара, дуьххьара съездехь, ЖовхӀарца шена оьшуш болу накъостий гуллур бу аьлла, аша къахьегна дела, хӀара вовшах тохуш шуна, нах бевза дела аьлла, хӀокху дехар дина кхин дан хӀума а ца хилла, хӀокху тӀаккха Шамил вара вай секретарь дуьххьара, Шамилца йира инициатива. Иштта кхоъ нисвелла, Мухьаммад цхьаъ виъ нисвелла, Координационный совет юкъахь догӀу, оцу хӀокху ассамблея. ХӀунда аьлча хӀокхунна ца девзара и адамаш, хӀунда аьлча ЖовхӀар вай жима стаг ву, нана тӀера иштта кхайкхина веана ву, хьа а ваьккхина, хьа а цунна и болх цхьа болийначаьрца тӀе ца тевжича, ца бевза дела, иштта нисбелла бу, я цхьа а барт ма шу со даьккхина долуш дац. И цхьаъ ду, дӀа кхин цхьа ма тӀечӀагӀдала лаьара суна, хӀара барт ма шу дочерняя организация ца хилар, хӀокху юкъахь барт ма шу вовшах а кхетале, шераш хьалха вовшах кхеттайолу организацияш ю, хӀокху юкъахь декъашхой. Оцу организацияшера шайн уставаш ю, шайн кхетамаш бу, шайн куьйгалхой бу, тхоьга, тхан мнени цаьрга тхуна тӀе а яккхар йоцуш, шайн мнени твердо лаьттар йолуш, и шайн мнени долуш дац, хьан тхоьгара ловзуьйтур йоцуш. Оцу хӀумано и цхьаъ билгало ю, билгалйоккхуш, хӀара цхьана тобано шен белхина гулйина тоба ца хилар, хӀара действительно къоман юкъара хӀуманна саготташ, шай-шай бакъонашций, шайн уставашций чубаьхкина нах болуш, хӀара гулам хилар догӀу. ТӀаккха вайна хаьа тахана, общественно-политическая организация дуьйцур дац вай, даже вай Ӏедал ду аьлла тобанашкахь шен цӀа цхьаъ йолуш волу стаг бен вай къоман сакхт ду иза тахана хӀокху тӀегӀан тӀехь. Къам шен кхуьуш цхьацца тӀегӀанашкахь дӀа ма доьду догӀу. Тахана йолчу общественное развитие тӀегӀан тӀехь вай къоман сакхт хила лаьтташ ду иза, шеца хабар цхьаьна ца догӀуш волу стаг шеца Ӏедалехь бист ца витар догӀу. Иза нийса хӀума дац иза, къам хӀун ду? Къам, паччахь, Ӏедал оцу къоман юкъахь долу массо а адамна тӀехь Ӏуьнарло дан дезаш, царна тӀехь церан хьашт кхочушдан дезаш, цхьа хӀума сакхт делахь, сакхт нисло дезаш, хуьлда дезаш ду иза догӀу. Цундела цо цигахь чулаца еш хуьлу, масала, къоман гулам балахь догӀу, мехкан, цига массо а тайпана стаг, массо а кхетам болу стаг, массо а кепара шен-шен башхаллаш йолу нах чугулбина хила безаш бу цигахь, представлен хила безаш бу уьш догӀу. ТӀаккха вай, бакъдерг дийцича, хӀара кхуза аренца нехан махкашкахь ду вай, Ӏедалш хуьлийла дац, делахь вай къоман хьашт кхочушдеш, иза принцип хила еза хӀокху тобанна чу йиллина. ХӀара ша тоба а яц хӀара, тобин гулам бу хӀара ассамблея. Ассамблея цхьаьний бохург ду вайн ма-хаъара, тобин гулам бу хӀара. Цо гойту хӀокхуьнан принцип нийса хьалаьцна хилар, хьалха дуьйна вай къоман цӀарах къамел деш болу наха хӀара принцип хьалаца езаш хилла хилар, кху юкъахь болу нах кхин цкъа шалхо олуш, и хӀунда олуш шалхо тӀечӀагӀдеш, шалхо, кхозлагӀа аьлча, нехан кхетам чу дуьжу дела, хӀокху юкъахь нах бу, хӀокху юкъахь тобанаш ю, шен чӀогӀа ойла а йолуш, шен ойланна тӀехь, ша ахь кхетамца ца валахь, цхьа нахе шаьш ловзабойтур боцуш, цхьана ойланна тӀебойтур боцуш болу нах болуш, иштта нехан тобанийн гулам, адамийн тобанийн гулам бу хӀара. Оцу хӀуманна чохь хӀокхунна уггар коьрта беркат бо суна. ХӀинца вай тохка хилла йолу и оцу тобанаш вай иштта цхьа маьрша тӀе ца йигнехь, вайн уьш вовшах иштта хьакхалур йоцуш хьал дара. Делахь кху шара вайн билгалдаьлларг хӀун ду, Джовхар ша вистхир ву, шен бина болу болх а буьйцуш. Муьлхха йоккха цхьа гулам хилча, цхьамма тата ца тетташ, Вайн цу коьрта билгалдаьлла хӀун ду, тхо барт-маршо лиъна юьстах а белла Ӏаткъий, цхьана тата ца тетташ, дӀа ца йоьдуш хилла тхуна хӀара гулам буй, тобанан гулам ду. ТӀаккха и тата а ду, хӀо юкъахь цхьа шен махкашкахь къахьоьгучарна юкъара къахьега хан ца юьсу хьуна. Масала, шу кхеташ ю, я кхечеран маьждиг куьйгаллехь берш, я маьждиг чохь дукха ма дуй цара хьашт. Цара цхьа хӀокху хӀуманна инициативный а волуш, жигара а волуш ду хьуна, маьрша а волуш нах билгал а баьхна, иштта царна агӀор чӀагӀ цӀе ца дара, дӀагӀур йолуш яц цара. ТӀаккха вай иштта вовшахкхеташ хилча, вай тохка хӀокхунна официальный регистраци а ца йира вай. Регистраци ца йича, банковский счёт ца йилло вай. Банковский счёт ца хилча, цхьа даьхна рицкъ, цхьа муьлхха проектан рицкъ гулло аьтту ца хуьлу вай. ХӀинца хӀара гулам беш, хӀара чоь лаца кхидерг дан, хӀокху барт-маршо счёт использовать язъе вай. Иза доккха сакхт хета хьуна. Цхьана шарахь чекхдевлла вай, юха иштта даим дӀадахана девр дац вай. ТӀаккха наха бакъалла эр ду, хьажал, счёт церниг хӀунда ю, кхин хӀунда ду. Цундела хӀинца кху шарахь со хӀара доклад доьшуш сан, шу кховдо хӀума дара, предложение яра сан. Цхьа жимма хӀокху, хӀара вай хӀокху структура ю, кеп ю, и хийца езар ю аьлла хета суна дона. Вай ца хийцахь, шен ницкъ кхочург дина Джовхарс, хӀокху хӀуманна информационный ресурс, сайт, кхин йина, хӀара группа йина, хӀокху группа ду хьуна, вай долу цхьацца сакхташ билгалдохуш, белхаш бина, Джовхарс шен докладехь хьадуьйцур ду уьш, Дала мукъалахь. ТӀаккха Джовхарна цхьа хӀума ала лаьа суна жимма хьалха забегать деш, эр ду вай, хӀара тобанийн кхин цхьа чӀогӀа билгалдаккха дезаш кхин цхьа хӀума а ду, вай, вайн ма хаъара, политико кӀелдаьхьна, политико Ӏевшина къам ду вай. Уггар коьрта вай йийцина йолу и недоверие ю, цу тӀе вогӀу со, и цхьа, хӀунда аьлча коьрта лейтмотив ю-кх и хӀокху белхан тахана дечу дийнахь дона. Цхьаболчарна именно и политический и стержень, и направление латтар тӀехь го толаман Ӏалашо, вукхарна тахана дохийна долу вай, и тӀехь ца тетташ адам тӀедогӀур доцуш го. И шина оцу бекхамаш юкъахь лаьтташ ду вай, юьхьанца дина хӀара тоба гуллучарна дуьйна. ТӀаккха тохка а дира вай, цкъа дуьххьара дийнахь дона, иштта хӀара коьртаниг хӀара вай гулдалар ду аьлла, цхьа де иштта яхьара вай, шолгӀа де, политикан Ӏалашо юьйцуш, нах кӀезиг бен ца бисира, биснарш масала цу юкъе шайн по определению олу, масалан, лор валахь, хьехархо валахь, я спортан тренер валахь, цунна хӀума дац политика юкъе хьаьжча, цунна оьшуш дац, цунна балхана зене ду иза мел гӀо. И нах дӀаса а бахийтина, именно политикан хьашт дуьйцург болу нах буха а бисна, цара шолгӀа де дӀадехьара и политика юьйцуш, цунна хьашташ дуьйцуш дона. ТӀаккха кху шарахь цу хӀуманна чӀагӀо оформить вер ду вай, цу хӀуманна тӀехь и оформить дан а лаьара дара суна, масала, ас кховдош берг сайн кховдам бу хӀокху гуламега. Аша а тӀаккха кхидӀа вайна Дала къинтӀера, Мухьаммад Муртазалиевс дийцира вай, дийцира дуьллур ду аьлла. Диннаг, аша диннаг хир ду, ас хьажа сайн кховдамаш ву шуьга буьйцуш берг. Соьга хаьттича, кху шарахь вай цӀа делахь хӀокху ассамблея дона структура хийца, чӀагӀъе, хийца дац, вай чӀагӀъе еза, цунна бакъо йолуш регистрация, шен счёт а, кхидерг дан, тӀаккха цунна коьртахь болу нах а, цуьнгахь цхьа жимма полномочеш сов йолуш, координатор аьлла цӀе йита а мегар ду, делахь. Цхьа телефонаш хӀиттина бакъонаш яхьна ца волу. Иштта хӀуманна оцу координаторегахь а, цуьнан гӀоьнчашкахь а бакъонаш жимма сов хилча, цаьрга сихо реагировать далур дара. И бакъонаш шуьгара, шу кхетадаьа со уьш хӀунда оьшу, уьш ца хилча, болх дӀагӀур бац шуна ассамблея дона. И цхьаъ ду. ШолгӀа, и хӀара структура, и структура, кхузахь билгалдаьккхина ду шуна, и йинчул тӀаьхьа чёткое разделение йинера вай, хӀара ассамблея, вай нохчийн къоман юкъара гӀуллакхашна йита а йитина, кхана вай вовшахкхетар ду, и вай Ӏадат олу, традици продолжить еш, тохка хилла йолу политический программи, важа программи, кхана вай Делан къинтӀера, вайн ма хаъара вай кхин тӀебаьхна вай Ӏедал цӀарах лелачу тобанан куьйгалхой бу вай тӀебаьхна, уьш тӀебахахь, ца бахахь, вай кхана вовшахкхета дезаш ду. Аса шолгӀа дийнахь, и политикаш дийнахь, аса хӀокху барт, хуьйвара, барт-маршо шайна цхьа политикан тоба ю, хӀара санна кхин ма бу кху юкъахь, хӀокху ассамблея юкъахь политикан направленность долуш ницкъаш. И ницкъаш цхьаьна а кхетта, кхин дехьа-сехьа болу ницкъаш тӀебахка йиш хир йолуш, цӀе цунна башхалла а яц шуна, аша кхана барт хилар ду иза, Союз политических сил сторонников независимости аьлла, кхин аьлла, аса ша отдельно кхин цхьа тоба хӀокху чуьра хьайолуш хуьлу иза, хӀокху ассамблея чуьра хьайолуш хуьлу иза. Делахь хӀокху ассамблея балхана новкъа ло ца хилийта, хӀунда аьлча политика хьакхавелла болчу нах кху чохь алсамо бу, аса ма-дийццара. Аса къаьсттина и цхьа тоба кхуллур яра сайга хаьттича дона, и кховдам а бу сан шуьга дона. Кхаьннаш дийнахь а вай тахана барт хилахь, бича бакъахь хир болуш дона. ТӀаккха цо ян езаш йолу Ӏалашонаш, оцу вайн уьш йийца еха хир ю политикан, вайн ма хаъара вайн хьалха лаьттачу шайга ю политикан проблема. Делахь цунна шен цхьа концентрированный шен болх бан а дона, шен цхьа общая программа выработать еш, Цхьа тоже цхьа общий документ тӀе а лоцуш, масала, хӀара-хӀара лелаш болу нах вайна мегар бац, кхана вай къоман ямарт ца хилийта, масалан, ду хьуна, цхьа ара ницкъаш ду хьуна, къайлаха барча беш болу нах а мегар бац, кхин а мегар бац, лелаш верг а вай къоман ямарт ву аьлла, хӀумаш билгалдохуш цхьа кехат тӀе а лоцуш, кхана иштта цхьа ша къаьстина ницкъ, и ша боккху, хьо юкъара дӀабоккхуьйтур бара аса и ницкъ ду хьуна. Аса де юкъахь биса йиш йолуш бу уьш, хӀунда аьлча кхидолу хьашт кхочуш ма ду вай хьалха бевллачара. Делахь шайн и политикан хьашт дийца къаьстина ша цхьа тоба битар, иштта ши дӀасакъастар, иза предложение ю сан. ХӀинца хӀара шо дӀадаьлла вай, хӀара шо ледара даьлла аьлла хеташ вайга иштта хьакхаьчна хабарш иштта ду, ца хьо аьлла ду аса. АлхьамдулиллахӀ, шо вай ледара ца даьлла шуна, цӀа далахь а, хӀинца хьабаьхкинчу наха а гойту, кӀезиг бохург буй хаар вай, схьадо иза. Тохкачу ах баьхкиний, тӀаккха хьо нехан хӀуманех дог ца диллина, дог диллина ца хилар го вайна, хьо тӀаьхьало хилар го вайна, Дала мукъ лахь. ХӀокху тобано ца бина белхаш хьахийча, и ас элира кху жовхӀар са ца оьшучу хӀуманах коьртехь волу жима стаг ву тахана, хӀокхунна тоьана болу кхетам суна хӀун го, масалан, вай хӀинца ас дуьйцуш дерг ду, и политикан кхидерг уьш эдина, и цхьа хӀокху тобанна ца йогӀуш йолу хӀокху цхьайолу проекташ хӀокху шарахь дӀаяхийтинехьара, дукхачу нехан хӀокхунах дог даьлла, хӀара йоьхна а хир яра. И хӀума ца дайтар заслуга ду-кх, и го суна хӀокху коьртехь волу жима стеган, Дела реза хуьлда ала лаьа суна цунна цхьа хьокъехь догӀуна. ТӀаккха кху шарахь а вай, Дала мукъ лахь, хӀинца хӀорш дӀабешар вистхир бу, вай боху ас шуьга кховдийна дала и ши хӀума, хьо структура чӀагӀъяр, вай политикан дӀакъастабар, вай кхочушдахь, тӀаккха хӀокху беш болу белхаш, реальный белхаш эр ду-кх вай цхьа проекташ, оцу координационный советан кара аш мукъ лахь, хӀокхара юха шарахь Дала мукъ лахь шуна гойтур ду шуна хӀокху тобанега гӀуллакхаш дуккха дика далой. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, тохка ас хӀара структуре вай чӀогӀа ца йинехь, ас группаш предложить динера, уьш тобанаш йича, отдельный договораш, суна иштта бора иза, иштта цхьа отдельный договораш йича, хьехархоша шаьш шайна юкъахь чохь бохуш а гина, шайна юкъахь цхьа барт бина, цхьа союз учителей, масалан, йича. ТӀаккха юристаш дохуш, союз юристов йича аьлла. Иза делахь сан иштта цхьа кӀеда аьлла дела, цхьа иштта как доброе пожелание олу гӀазкхийн маттахь аьлла дела, иштта дисира иза, тахана кху шарахь Дала мукъ лахь вай оцу хӀуманна цхьа билгал йолу кехат ян хьовсур ду вай, координационный совет юкъахь со ву, цхьа жимма хьалха лелаш, сайн доклад ца доху хӀумаш дуьйцу ас жовхӀар. Уьш баьхка билггал бац, оцунна шен доклад кечйина Ӏийса ву вай. И хӀумаш со хӀун ала вал, и тохка хӀунда чекх ца даьлла, оха диц тхайна юкъахь дийцина иза, и цхьа доброе пожелание санна дитина дела, хетта хьуна, мело дитина дела. ХӀинца вайн иштта цхьа билгал йолуш и тобанаш яхьийча, оцу тобанаша более конкретно шай-шай белхаш бийр бу цара. Цаьрца доьзна дукха хӀума бу. И вовшах уьйр ю вай сайтта йина ю. И структура дӀахӀоттийча, кху шарахь дӀадаханчу шарахь вай баккха томехь болу бехк бу, дина хӀума дац, и юха шарахь боккха хир дац вай Дала мукъ лахь. Иштта, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала вай дог-ойла хӀокху вай къоман сагатдар тӀехь, хӀокху къоман хьашт кхочушдар тӀехь догӀуна чӀагӀ а йойла, вовшех вайн юкъе хийранаш йохуш шайтӀа Дала гена а доккхийла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Дела реза хуьлда, Джамбулат, хаза доклад ю, Дала шен юьхь дойла. ТӀаккха вай хениг хьаьжча жимма оьзда ю вай хан. ХӀинца шолгӀа доклад йоьшуш вай. Джахару Газанбиев, координатор ву иза, шен дешарехь иностранный матташ Ӏамош ву, общественный деятель ву иза. Вай хаьржина координатор ву, спонтанно нисса а делира вай иза. Жима стаг ву, амма шен леларехь окху шарахь тхо цхьаьнакхетта дукха хан яц, окху кхоьллина ю координационный совет, шен болх бешар кийчам беш таханлера. Гуламана кийча баритера шен накъостий оьшур аьлла. Вовшахкхетта тхо девзинчул тӀаьхьа хӀара жима стаг валахь а, шен лелар хьагайта кхо динехь ву хӀара, гӀиллакхехь, вай Ӏадатехь чекхвалуш ву, мотт хууш ву, цунна чӀогӀа пайдехь карабира цунна кхо бина болу болх. Амма кхо хӀинца ша мел а вайна хӀара шен болх хьабовзуьйтур бу. Джовхар. Ассаламу Ӏалайкум. Цхьа доклад аьлла болх хир бац хӀара, вай кху шарахь, дӀадаханчу шарахь вай динарг довзуьйтуш, иштта дуьйцур ду вай доклад аьлча, цхьа доккха дош хуьлу цунах, тӀаккха иштта цхьа вай ассамблея кхуллучу хенахь билгалдаьккхина хилла, иштта координационный совет кхолла езар аьлла билгалдаьккхина дара, хӀунда аьлча шен цхьаьнниг болх дӀакхехьар бац, тӀаккха ша болу болх бойуш цхьа стаг хуьлуш вац, цундела и уггар хьалха вай дина хилларг и координационный совет кхоллар дара. ТӀаккха и совет кхуллучу хенахь кхузахь тайп-тайпана нах бу, хӀора стаг шен-шен хӀуманна говзалла йолуш, цхьа технически агӀо лело хууш хуьлу, тӀаккха динца верг ву, дин девзаш верг, тӀаккха дешна нахана юкъара верг, тӀаккха иштта административный гӀуллакх лело хууш верг ву, иштта тайп-тайпана нах бу хаьржинарш, юкъера, бартанашо юкъера шиъ-кхоъ велахь а, делахь а иштта хӀора стаг шен-шен хӀума девзаш верг ву. Царна Дела реза хуьлда ала луур дара суна уггар хьалха, цара кхушара хӀара шо долучу хенахь, болх жима гӀийла а хиллехь, хӀара хӀуманна кечам бечу хенахь чӀогӀа дакъа лаьцна цара, тӀаккха юха иштта вайн наха тӀе хабар доуьйтучу хенахь вайна тӀе гӀиттаделла хӀумаш ду-кх хӀара, шо доьдуш долу, шо дукха хӀума тӀе Ӏоттаделла вайна, дӀахьеда дезаш долу кехатан, кхечунна, кхечунна дика болх бина хӀокхара, кхарна уггар хьалха Дела реза хуьлда ала луур дара суна. ТӀаккха шолгӀа вай дина хӀума, шолгӀа вай билгалдаьккхина хилла хӀума хӀун дара хьуна аьлча, вай информационный гӀирсаш бан беза аьлла дара, сайт елахь, сайт йина, тӀаккха социальный сеташ елахь, цу чохь вай еш йолу страницаш йина, тӀаккха нах гулбина хӀума дан деза аьлла. ТӀаккха шуна ма хаъара, вай оцу WhatsApp чохь вай группа йира, цу чохь вай дистхилийта, вай беш болу болх бовзийта. ТӀаккха вай йина сайт ю, кийча ю, и сайт вай жима тӀаьхьо йовзийтар ю. Цу тӀехь хӀинца болх цхьа иштта чӀогӀа дӀабоьдуш бац, хӀунда аьлча и цкъа вай нахана дӀа а йовзийтина, цу тӀехь муха хӀун хила деза, шен-шен отделаш царна шен еана йолуш, нахана дӀайовзийначул тӀаьхьа тӀаккха шайн болх наха тӀе а боуьйтуш, тӀаккха шен-шен стаг шен-шен отделана тӀе а виллина, иштта хӀума дийр ду вай, Дала мукъалахь. Юха и сайт йина лаьтташ ю, и сайт болх беш ю, аса масийттаза хьахдина дара иза вай къамелехь, хьалха вай хилла долу, вай вовшийн деш долу къамелехь, делахь а кхузахь жима билгалйоккхуш, Ӏийсас йовзийтар ю, иза технически агӀо ю иза. ТӀаккха и сайт йоцуш юха йисана, Telegram чохь хуьлу канал, WhatsApp чохь, Facebook чохь группа хуьлу, массанхьа йолуш ю, болх дӀабан безаш бу, хӀинца диснарг вай болх дӀабичхьана, хӀинца Ӏийсас дӀайовзийтинчул тӀаьхьа, шен болу болх, шен елахь статья елахь, я дешарца долу гӀуллакх делахь, кхинаг делахь, наха хьаяийтичхьана вай цу тӀехь публиковать деш, нахана юккъехь дӀасаерзош хӀума дийр ду. ХӀунда аьлча вай образование агӀора дуккха болх бу вай бан безаш вай нохчийн маттана тӀехь, тӀаккха кхидолу дуьненан юкъера Ӏилманашкахь шен-шен говзалла йолчо вайн белхаш хьа а баьлча, вай уьш цу тӀехь тӀедохкур ду, тӀаккха мотт боцург а вай цхьа кхузара йолу хӀинца вай ассамблея юкъера декъашхой, цхьацца организацеш ю кхузахь, ассоциацеш хуьлу, тӀаккха шен-шен болх хуьлу, и шен болх дӀабовзийта лууш волчо и хьабаийтичхьана вай иза цу тӀе вахьа буьллуш, иштта и гӀуллакх дийр ду. ТӀаккха и информационный гӀирсаш бина болуш бу, аса ма-аллара, тӀаккха уьш тӀаьхьо Ӏийсас дуьйцур ду. Юха хӀинца хӀара кечам бечу хенахь кхоьллина хилла оргкомитет, иза хӀара вай координационный совет яра, болх беш иштта хӀара шолгӀа вай гуламна вай гӀуллакх дина, тӀаккха Джамбулата шен докладехь ма-аллара, вай бина болх цхьа иштта дукха вай, тӀетаьӀӀана вай болх бина ца хиллехь а, соьга хаьттича уггар коьрта вай дика чекхдаьлла долу хӀума кхушара, вай цхьацца вайна оьшуш йоцуш йолу инициативаш тӀеоьхуьйтура вай наха, вай ассамблея юкъахь болчара, юкъахь боцчара, тӀаккха и инициативаш вай тӀе а ца воцуш, вайна пайдехь хир ю, яц хьовса а хьовсуш вай иза дар ду, хӀунда аьлча коьрта, хьалхара шарахь ахьа цхьа оьшуш доцуш долу хӀуманна хьо юкъе а вахана, хӀинца бух, оцу ассамблея бух биллина боцуш хьо цу хӀуманна юкъе а вахана, ахьа цхьа хӀума галдаьккхича, и кхидӀа и дӀагӀур йоцу дера, цундела вай иштта ларъеш хьаеана ю иза, шо чекхдаллалц, шо чекхдолчу хенахь, дӀадахана шо чекхдолчу хенахь бен цхьа иштта активизироваться дина дац вай. Цундела бина болх бийца цхьа дуккха хӀума дац вай, бина белхаш бац, кехат дӀадахьийтар доцург, вай цхьа вай реза доцучохь дистхилар доцург, иштта бен цхьа вайн тӀехӀиттадер хӀумаш ду, саг вийна, ваьккхина, дӀавигна долу хӀумаш тӀехь цхьацца организацешна дӀакхийтар иза. ТӀаккха хӀинца вай цхьа тӀедогӀучу шарахь дан дезаш долу хӀума, цо гӀовгӀа вай долчу шарахь дан дезаш долу хӀума хӀара ассамблея, Джамбулатас хьахийра, аса хьахдийр ду иза, хӀара ассамблея Ӏедал гергахь официально дӀаязъян езаш ю, зарегистрировать ян езаш ю, и хӀунда ян езаш ю хьуна аьлча, иза вай счёт яла йиш яц, тӀаккха вай ахчана, кхечунна вай проектана ахча гулдан, кхинаг дан деза, тӀаккха официально вай цхьа кехат хӀума дӀайохьуьйтуш хилча, кхузара международный организацеш хуьлуш, кхинаш хуьлуш, вай царна официально кехат вай дӀадохьуьйтуш хилча, вай и зарегистрированный ца хилча, шу муьлш ду, шу мичара девлла, оха шу кехат тӀелоцур дац, шух дан хӀума дац, шу дойуш а дац, шайгара яздеш ду аьлла, вай аьтта ядуьйтур дац. Цундела и хӀума дан дезаш ду, оцу хӀумах лаьцна оцу тӀаьхьо дуьйцур ду. ТӀаккха хӀинца ас дийцинчун хӀума оцу информационный гӀирсаш хуьлуш, тӀаккха вай ассамблея структурировать ян езаш ю вай, шен-шен отдел кхоьллина, хӀора отделехьа шен-шен тӀевиллина саг волуш, тӀаккха координационный совете царна дагаволуш, волуш, иштта цхьа иерархия ян езаш ю вай цунах, вай и ца йича, вай и хӀума ца дича, вай болх дӀа ца боьду. И болх дӀабахийта, иштта и дан дезаш ду, оцу разделашах лаьцна и муха хила деза дуьйцуш, вайна хетарг, координационный советана хетарг, иштта муха хила деза дуьйцуш, Ӏийсас хӀинца дуьйцур ду, Ӏийсас хӀинца дуьйцур ду, юха аш къобалдахь ю вай, чекхдолчу хенахь, аш къобалдахь вай, и тӀе а лаьцна, оцу хӀуманна тӀехь кхидӀа юха тӀедогӀучарахь а, кхушара а вай болх дӀабоху, иншаллахӀ. ЛадугӀарна Дела реза хуьлда шуна массарна. Сан кхин доклад аьлла кхин дийца дегӀа дацара, со хӀокху тӀехь ас чекхдоккху сайн къамел, Ӏийса вистхуьлуьйту вай. Ӏийса вистхуьлуьйту вай тӀаккха, Мухьаммад. Жовхар, Дела реза хуьлда, тӀаьхьа Дала беркате йойла, Дала шен дуьхьа дойла. ХӀара аса аьллера дуьххьала вай Шарамби хоржуш вац олуш хенахь координатор. Хьалхара шо хилча, дукха хӀума кхета а ца кхета, довза а ца довза, хӀара болхан масала цхьацца корматаллаш хила езаш хуьлу, тӀаккха нах бовза безаш а хуьлу. ТӀаккха шен ма-хуьллу дика болх бен, дика тасса а велла, оха кегийчу нехан шен цхьа чулацам а кхечу кепара хуьлу, баккхийчу нехан санна ца хуьлу. ТӀаккха оьрсийн маттахь аьлча, ногу со временем хуьлу кхин, масала, развитие. Дика хӀума довза а довза, кхунна соьга хаьттича, дика чекх а велла, Дела реза хуьлда, шен дуьхьа дойла Жовхар. ХӀинца вай тӀаккха Ӏийсас кечйина доклад ю вайн. Ӏийса шен функцешка кхаьчна, шен деятельносте кхаьчна, оцу совет, Координационный совет юкъа вогӀуш ву Ӏийса, правозащитник ву, правозащитный деятельность хьалхе дуьйна лелош хилла ву иза, кху юкъа вале дуьйна общественный деятель ву, по образованию экономист ву. ТӀаккха цо вайна хӀара хӀинца разделаш муха хир ю, структурироваться цо муха бийр бу, иерархи цунна муха хир ю, цу хьолехь цо бина кечам бу, и хӀинца вайн билггал довзуьйтур ду, и муха дан деза, хӀун дан деза. ТӀаккха вайна хӀокху мел йолу ассамблея структура юй, и направление цунна Ӏалашо муха ю, хӀоранна шен функци муха ю, хуур хир ду вайн тӀаккха. Ӏийса. Ассаламу Ӏалайкум. Ма лаьара тахана адам ца деана, организацеш ца еана, ас тохка хиллачуьнга хьаьжча, кӀезиг ду вай, бакъдерг дийцича. Бан безаш болу болхий, дан дезаш долу хӀумий дукха ду. Ас цхьа жима ийбина буьйцур бу гӀазкхийн мотт царна, хӀунда аьлча сан структурный болх бу хӀокхахь. Вай хӀара цхьаьнакхетар, вай хӀокхахь сагаттар шадерг а уггар хьалха къоман ду, хӀокхахь Ӏаш долу къоман а ду вай. Дукхахь йолу организацешкахь, шайн меттиг-меттигашкахь болх беш бу. Цхьа организаци хӀинца вацахь а, хӀинца правозащитная организаци Германехь кхоллар царна хьош ву со. Цунна кехаташ, хӀума кечйина дӀа чуделла ду сан, тӀаккха правозащита хир йолуш ю вай, Дала мукъ лахь. И коьрта Ӏалашонаш вай ассамблея кхолла а кхоьллина, вай цхьа низам тӀехь дӀадаха дезаш дара вай. Сан основной деятельность конкретный адам царна болх бар. И адам царна болх бара суна коьрта Ӏалашо хета, и вай ца беш бу аьлла, цунах цхьа йоккха недостаток а хета суна. Иза, и недостаток а къастаде хир йолуш, цунна кхоьллина структура ю и. Вай болх беш, вай болх мел эффективный хилийта, хӀоранна шен некъ хаийта, цунна структура ю хӀара. Иза коьрта хӀума ду, вай адама кхузахь дукха хӀуманна тӀе ца тоьуш Ӏаш ду, дефицит ю вай. Вайн цхьацца йолу меттигахь, цхьацца организацеш елахь, вукху меттахь йоцучу меттигаш бу и. ТӀаккха цигахь ял лууш меттиг хуьлу вай, царна ца хууш хӀума а хуьлу. Вай вовшашна хьажа а хьожуш, вай цхьаъ дуй аьлла, цхьа дӀагайтуш хӀума сурт хӀотто дезаш ду вай, хӀинца хӀокху ассамблея юкъадаьхкинчул тӀаьхьа. Вай ца еана организацеш хӀинца дукха ю, вуьшта общественный деятельность дукха бу, бакъдерг дийцича, иштта хилча дика а хир дара, Дала мукъ лахь, цара вай юха. Да, оцу дукха вай Ӏалашонаш, вай некъ а хӀума хиъначул тӀаьхьа, пайдехь буй хиъначул тӀаьхьа. И пайданаш а вай именно гӀуллакх дар царна бен, дӀагайтича бен, тӀаккха бен вай юххе гӀуттар болуш бац иша. Низам долуш дара, и регистраци хьахийна яра, вай и регистраци ца хилча, вайна хала ду обращение хӀума я, цхьацца международный инстанцеш, организацеш, нагахь санна вайна кхуза Европехь цхьацца харцо еш елахь, нохчашна цӀе кхуьуш елахь, оцу хӀуманна тӀе дуьхьал царна болх бар. Регистраци хӀума йинчул тӀаьхьа цунна цхьа структура хила езаш ю. И структура хилча, структурна болх бан атта хир дара вайн массарна. ХӀоранна ша муьлхачу юкъа вогӀу хиъча, муьлхачу отдела юкъа вогӀу хиъча. Вай коьртаниг координатор ву. Цу координаторо хорша вай шена юххе накъостий, шен цхьаьна болх бан атта хир дара аьлла хууш верг координационный совет ю. Оцу координационный совета юха и кхийолу отделаш, цаьрца цхьаьна отдельно болх бо цо. Цу координационный совето. Вай ма хаьара, вай мессенджер, WhatsApp чохь ша верг цхьаьна ву вай, тӀаккха жимма идалар хуьлу вай цу юкъахь. Вай иза къастича хӀора отдел царна вовша хӀораммо отдельно шен болх а бича, масалан, социология, масалан, религия, культура, попечительский совет, спорт, хӀоранна ша цу балхана царна бан безаш болу болх хуур дара, тӀаккха вовшашна оцу коллектив юкъахь атта хир дара болх бан. Аса сайн уже кхоьллина юрист юкъе цхьацца добавить вина вай оха ассамблея юкъахь верг, правозащитный, вай WhatsApp чохь группа ю. Оха отдельно болх бийр бу, тхан хӀинца цхьацца низам бу. ХӀотта а дина, тхайн цхьацца кехат яздар царна, вай от организации, международной инстанции, цхьацца международный договораш, хӀумаш Ӏамадара тхайн, цу тӀехь болх бара цхьацца Ӏалашонаш ю тхан. И пресс-служба массо организаци хила езаш ю, вай ма хаьара, благотворительный организацеш яра вай, и благотворительный организацеш шен говзалла, шен лелара хӀума вайн оха ассамблея чу далийча дика дара, хӀунда аьлча вай хӀара болх ша берг дӀалело, ахча вовшахтохара, кхидолу хӀума дан дезаш ду вай. Ахча ца хилча, хӀара зал а вай снять ца яло вай, кхийолу организационный гӀуллакхаш дан ца ло вай. Цу хӀуманна вай отдельно езаш ю. Распределить йинчул тӀаьхьа и группаша, хӀора группана хӀинца тхуна гуш болу болх цхьа, хӀинца тӀеваьзна, масалан, проведение религиозных конференций и встреч аьлла. ХӀокхахь дешна нах цхьаьнакхетара, цхьацца шен Ӏалашонаш, цхьацца гӀалатонаш, хӀумаш дийцара аьлла дац. Цара шен болх дӀалелийча, и вайн коьрта Ӏалашо ю. От лица ассамблеи хилча, вай цхьаьна хилар хир дара, хӀунда аьлча хӀора пачхьалкхашкахь, разный меттигашкахь вай. Цара лекцеш хӀума кечйича, вай сайтехь публиковать еш хӀума дийр ду, вай цунна йина уже YouTube канал а ю вай, дукха хӀумаш ду вай. Хаттаран жоп а коьрта Ӏалашо ю вай. Дукха хаттарш хуьлу, и даимна хир долуш ду, и ца хууш дукха адам ду вай хьалакхуьуш, динехь хьакъ хьокху. ТӀаккха отделлина хӀун хир ду аьлла ду вай. Вай сайт тӀехь, сайт тахана хьагайтина яц, сайт тӀехь цхьа отдельный графа ю, вопросы, контакты по вопросам аьлла. Цигахь муха ду, хӀинца любой Европехь волу вай вахархо, нохчи вуьйцу вай. Цунна нагахь санна цхьа динехь лаьцна шен хаттар хӀума далахь, хала-м хуьлу вай, цхьацца группашка хуьлу, дешна нах хуьлу на местах. Но и меттигаш, воцуш меттиг, и цхьа, и заполнить ян, и недостаток йолу меттиг. Царна и контакт юй, вай сайт тӀехь юьтур йолу. Цара шен цхьа билгал яьккхича, ханна цу сайт тӀехь. Маца цуьнан царна зӀене вала мегар ду, маца хаттар дита мегар ду аьлла. ХӀораммо дитча дика хир дара. Масалан, ас сайн правозащитехь сайн номер юьтур ю, цу вопрос, контакты по вопросам долчигахь, правозащита долу юкъахь, ас сайн телефон номер юьтур ю, сайн йиш хир йолу ханна, сайн дешарца цхьа кхин гӀуллакхаш долун дера сайн. Сайн ас билгал йоккхур ю, эцу хенан юкъахь любой нагахь хӀокху Европехь верг шен по защите прав человека шен цхьацца харцо йина ю аьлла хетахь, соьца зӀене вала йиш хир ю. Цу кепара религия эцу юкъе контакт юкъа ваьлча, и религия царна шен дешна болу, вай хӀокху декъа юкъахь болу нах шен номер йитчахь, вай номерш йолуш ю, цара шен хан билгал яьккхича вайга хаийчахь, вай иза публиковать йийр ю. ТӀаккха адамийн шен цхьа хаттарна жоп карор ю. Культура отдел ю вай цу юкъахь, цу юкъахь уроки чеченского языка, Цу юкъахь вай гӀиллакхаш хӀума дийцара, вай беш боьлхуш бу намистахь цхьацца нах. Кхин а сов а боккхуш, юха и бан лууш болу меттигахь, царна накъостий а хуьлуш, кхечу пачхьалкхашкахь и организаци хьаяьлла, хӀума гӀо а деш, шаьш лелош болу болх, если нагахь санна программа елахь, и программа йовза а йовзийча, и программа царна делиться а деш, и болх лелабар дагахь бу. И структура хӀинца культура ша болх беш верг я преподаватель гӀуллакхе чеченского языка на месте. Цара массара а вай йоху тӀаьхьо и кехаташ долуш ду, я шайла отделаш царна. Цара царна аша хьо хьавеанчо билгал ваккха веза, билгал даккха деза, ша муьлхачу отдел юкъе вогӀу, шега хӀун болх балур бу, ша хӀун лелош ву аьлла. Галочка хӀоттийна, куьг таӀийча, цигахь юкъаш тхуна хьадайча, оха и группаш кечъя а йина, уже хӀора шен отдельно распределить йийр ву. ХӀораммо тӀаккха шен цу чохь бан безаш болу болх а, хӀара болх вай видео яьккхина вай сайт тӀехь а хир ду шуна, тӀаккха бовзар бу-кх. Координационный совето идеяш елахь, цхьацца программаш елахь, кечъеш тоже иза группа чу лур ю, тӀаккха ша группаша от себя цхьа инициатива проявлять еш, гӀо дийча, цхьа хӀума дийча, дика дара тоже иза хьадалийча. Вай пресс-служба подключать еш, яккха езачигахь видео йоккхуш и публиковать еш хӀума дийр ду вай. Социологи юкъахь тахана ца яан я аьтто ца баьлла Майната, цунна цо беш болх бу, кхечара беш болх бу. Кхузахь Ӏаш долу адамана муха лела мегар ду, муха лела мегар дац аьлла, хӀинца вай цӀахь лелош долу хӀумаш ца магадой хӀокхахь, догӀуш доцург а, и шадерг а цо бовза а бовзийча, ша болх беш волу именно в отделе социологии. И болх бовза а бовзийча, болх бу-кх вай бан безаш. Оьшурал консультацеш нагахь санна бераш хьадаьккхинчул тӀаьхьа делахь, бераш юхадерзош, кхечу пачхьалкхехь делахь, хӀинца Венехь Майнатца болх бара, тхо долчохь кхечу цхьацца меттигаш цхьацца нисло, но хала ду и контакт ца хилча. И контакташ вайна оьшуш ю, и контакташ хӀораммо шен йитча дика дара цигахь. Маца мукъа волу, маца хаттарна жоп дала йиш хир ю. Ткъа сайте царна атта хир ду, адамна каро, маца шен йиш хир ю, цхьаьна цхьа накъост царна а вала. Спорт а ю вай, спорт тӀехь къахьоьгуш. Вай тренерш бу, кхуза баьхкина бу иштта, цара беш болу болх шайга вай общий, вай публиковать еш, оьшшалахь соревнованеш организовать я, вай йийцина благотворительная организацияша цара цӀа дело. Ахча вовшах дуьйш шайн программа нагахь санна кечъеш елахь, тхуна хӀокхахь хӀара хӀума дан лаьара аьлла. Цара заявка хӀума хьа а луш, вай уже координатор, вай хир волу хӀинца следующий, цунна иза вай кечйина цхьацца формуляраш ю шуна, иза вай юха хӀоранна гойтур йолуш ю, хӀокхахь вай дӀагайта яц и. Нагахь санна цхьана соревнование ян лууш бу уьш, я зал открытие ца хууш бу уьш цигахь, я открытие еш хенахь цигахь цхьа тӀе ца тоьуш хӀума хӀу, уьш йолу, масалан, цхьа сумма олу цара хоуьйту, координаторо уже вукху отдел благотворительности дӀало, который работает вместе с финансами, кхидолу хӀума, мел счёт ду, хӀума хаа хоуьйтуш. И соревнованеш организовать йийр ю, оьшшалла меттигашкахь зал хьайиллина кхидолу гӀуллакх дийр ду-кх вай. И хӀоранна, хӀора отдело беш болу болх шайга кеч а еш, эцу пресс-службе дӀалур йолуш хир ю вай. Пресс-службе дӀа а луш, цара цу тӀехь болх а беш, публиковать еш уже болх бийр бу-кх вай. Дефицит кадров ю вай, нагахь санна шайн организацешкахь я шайн вовшаш берш аша хаийча, вайн редактирование ялахь, я съёмки хууш валахь, я вон интервью эца хуур волуш валахь, аша хаийча, тхоьга чӀогӀа дика ду. Эцу хӀуманна тӀехь болх тӀаккха атта дӀагӀур бара вай. Нагахь санна вай царна болх бан лууш цхьацца организаци ялахь, вай зарегистрировать йина, вай цхьа письмо хӀума язъеш далахь, через прессу, пресс-конференция еш ялахь, связь а йолуш, иштта через прессу лелая. Как любое государственное учреждение, пресс-служба ма хилара тера, и низам гӀоттаеш, иштта кечйина царна болх бу-кх вай. Благотворительность вай хьал хаа ма хаийтара, вай шен цхьацца говзалла йолуш, шен лелош болу вай организацеш, белхало. Цара цу тӀехь дӀаболийча, цара дӀалелийча, цхьацца программаш хӀума создавать еш, и дакъанаш лаца дезар ду-кх цунна тӀехь. ХӀунда аьлча и финансовый болх дӀа ца лелийча, вайн кхиболу болх хӀокху дӀалело чӀогӀа хала ду. Правозащита, ас ма-аллара, вай организацеш кхоьллина яц, кхолла езар бохуш ду-кх, хьахийна дара вай хьалха цхьаьнакхетарехь. ХӀара вай зарегистрировать йинчул тӀаьхьа, уже цхьа кхин правозащитный организацеш вай юкъа йогӀуш ца хилча, хӀара уже правозащитный болх дӀалело болуш бу. Цу юкъахь, бакъдерг дийцича, вайн тӀе ца тоьуш дуккха юристаш бу, именно юристаш по образованию, которые могут работать с международными документашца и делашца. Сайн хууш берг, ас бина болу болх, ас цу юкъахь дакъа луш, ас бийр бу, тӀаккха и говзалла шуна цхьа ши накъост вай уже волуш ву тоже. Но иза кӀезиг бу, бан безаш дукха болх бу вай, именно правозащите, юридический долу агӀор. Шайнаг сан билггал хууш валахь, зӀене вала хоуьйтур-кх аша, иза вай ас юкъе добавить веш хӀума ду-кх вай. Вай учредитель воцург, гость верг, тахана веанарг, масалан, ша цхьацца говзалла йолуш ву вай хьахийна йолу оцу юкъахь, группаш юкъера дара, отделаш юкъера. Ша цу юкъахь дакъа лоцур дара аьлла хаьичахь, вай и формуляраш массарна кечйина ю, отдельно учредитель ву аьлла цунна а яц. Любойнага шен юха вай ассамблея юкъа вала луушчо дакъа лаца йиш йолуш ву, как специалист, вайн специалист чӀогӀа оьшуш бу. И формуляр вай дӀа а елла, цо шен вай муьлхачу отделехь болх бан лууш волу ша хаа хаийтина, подпись хӀоттийна хьаелча, и вай эцу группи чу добавить вина, болх бийр бу вай. ХӀара структура вайна хӀунда оьшуш ю? Вай хӀора просто эцу ассамблея юкъе ван а веана, цхьа дӀа ца доьрзура. ХӀора шен-шен говзалла йолчун, цунна шен мотт бийца, шен эцу юкъахь лела, эцу группи чохь атто хир ду. Кхечу группи чохь волчул шен говзалла ца хилча. Суна, масалан, дин сан ала сан хӀума ца хилча, эцу юкъахь сайн правозащита хилча, сан цу группи чохь сан дан хӀума дац, юкъа гӀерта йиш яц, дешна вай нах хилча. Эцу юкъахь шен болх церан, шен проект хӀума кечбеш, цу болх бича дика ду. Иштта распределить вина и хӀоранна вайн оьшуш дерг хӀокхахь хӀун ду хьажа хьожуш вай хӀокхахь долу. Амма иштта человек араваьлла ву вай, иштта сагатдеш ву, хӀокху ца баьхкинарш а бу, нагахь санна вай хӀара болх структурно дӀаболабой, ё вай и через пресс-службу освещать бой, тӀаккха цунах цхьа пайда гур бу, адам тешам дӀагӀур бара, организацеш беш болу болан тешам же бакъ болуш, же хьаго бовза а лоруш бан бу, карам бо вай ца тешаш берш, я хӀорш цӀе кхуллуш берш, тайп-тайпана хӀума. Но вай беш болу болх мел пайда бу царна гинчул тӀаьхьа, уже атта хир дара царна адаман тӀеда, а адамийн вай хьашташ кхочушдан деза аьлла хета ас дукха сайн балгӀан царний правозащитехь, адам царний болх бина, царна оьшуш йолу консультаци луш, оьшуш а кехат яздан гӀо деш, кхидолу гӀуллакхан царний. И адам оьшуш, и лелаш шен бала белхош хуьлу, сайн гина, иза царна меттиг лоьхуш хӀинца а Ӏаш бу, вай хӀокхахь, вай дӀа ца гайтахь, йоккха структурный хӀума дӀадогӀуш дуй, йоккха ассамблея шел Европера организацеш юкъа догӀуш ма дуй. ХӀинца вай дӀагайта безаш бу-кх именно этой структуре болх беш. Дала аьтту бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. ХӀинца дӀа а елла, шайн хьажа хьожуш аша, цигахь ша муьлхачу отдел юкъа вогӀу, нагахь санна шен цхьа говзалла царний шина отдел юкъа вогӀуш валахь, шиннахьа а хӀотта мегар ду, кхааннахьа а хӀотта мегар ду, ша эццахь а дакъа лоцур ду аьлла. ТӀаккха цигахь куьйгаттахь Ӏийна ша Ӏаш волу меттиг, не Ӏаш волу меттиг, меттиг а ша дика цигахь долуш ду шуна, и къастийча аша. АллахӀ диканца бекхам бойла. Ӏийса, Дела реза хуьлда, шен дуьхьа дойла. Ӏийса, сан болх беш хенахь, суна цхьа ойланаш хилар дайла, муха ду тӀаккха, сан хьалацам бацара коьртана. Ӏийса схьа а веана, иштта тӀаккха и сурт хьадиллинчул тӀаьхьа, тӀаккха синкхетам хьабоху. ХӀоранна шен-шен кепара хуьлу иза, амма Ӏийса жима стаг хилар тера, хӀара тайпа болх беш хилар тера, кхунна сразу сурт хьахӀуьттура. ХӀара хьахӀуьттинчул тӀаьхьа кхидӀа вай хӀун лело деза, хӀинца вай мел а гӀолехь ду, оьрсийн маттахь аьлча, наглядно хьагош вай. Юха кхин цхьа оцу разделах лаьцна эр дара ас, хӀинца кхуза вайна хьагуш долу хаттарш кхолладаларна, хӀинца хаттарш лур ду вай, долуьйтур ду вай. Ӏийсас оцу раздел юкъера, и правозащита агӀо, И правозащита агӀор Ӏийсас уже болийна болх болуш бу и регистраци ярна, цу юкъе Ӏийсас элира, ши-кхо саг уже волуш ву билгалваьккхина, и болх муха хир бу, муха дӀабийр бу, и регистраци мичахь ю аьлла, дӀаболийна бу цо и болх. И кхера и цхьа бюрократический проблемаш ю-кх цунах, халонаш ю-кх, и бахьанехь дӀадола ца луш, сецна лаьтташ бу. Амма муха а делахь хӀара структура уже мел дӀайолаелла ю. ТӀаккха хӀинца Ӏийсас дийцинчух лаьцна, иштта тӀехула хаттарш хир ду вай, цундела иштта хаттар дара, Ӏийса, хӀинца тӀаккха со нийса кхеттехьа, хан ю вай кхин. ХӀинца со ваьллачул тӀаьхьа хаттарш дийр долуш ду шуна, вай Дала хьедолуьйтур дац шуна. ХӀинца сайн хаттар долу дела, и хаттар дийр дара ас. Ӏийса, со хӀинца нийса кхеттехьа, хӀинца вай муха хир ву аьлча, координатор хир ву, хӀара шадолу болх координировать цо бийр болуш бу. ТӀаккха цунгархьа иза Координационный советаца дагавер волуш хир ву, да, нийса со кхеттехь, нийса дуй иза? ТӀаккха и хӀора раздел оцу Координационный советаца царна болх беш хир ю-кх, со нийса кхетий цунах? Иштта дуй иза? Иштта дуй? Аха, да, со нийса кхеттехь. ТӀаккха хӀора раздел вай тӀаккха таханехьа шадерг билгалвоккхур ву, цу хьолехь вай кечйина и кехат ду, бетаца. Аха, дӀадехна дика ду, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха хӀинца хӀун дан деза дӀагойту шуна кху кехат тӀехь. ХӀинца хӀоранна, масала, ас со кхуза относить веш отделаш, разделаш миллионаш ю хьуна аьлча, ас правозащита лелайо дукха хан ю, юха, масала, культура юкъера, раздел юкъера суна догӀуш дакъа кху догӀун аьлча, нохчийн мотт Ӏамош учительство деш ву со, ламаран маттахь аьлча. Иштта ас, масала, цига ши галочка хӀоттур ю со, культура юкъе болх балур болуш ву со, юха правозащита юкъе болх балур болуш ву со аьлла, ас цига галочка хӀоттур ю. Кхузий. ТӀаккха иштта шайна хета-хетарг дуй, кхузахь соьга болх балур дара, шайн балур бу болх аьлларг, цхьа раздел хуьлура иза, ши раздел хуьлура иза. Аша иштта оцунна цхьа хьарк хӀоттийначул тӀаьхьа вайна тӀаккха и вайна разделаш юй, оцу раздел юкъе распределение хир ю вай. И билгал хир хуур ду вайна, окху юкъехь хӀорш бу, окху юкъехь хӀорш хир бу аьлла. И хиъначул тӀаьхьа тӀаккха Координационный совето уже хӀара вай команда али вай кхунаха, окху гуламаха мила ву, мила раздел юкъахь ву хуур ду, царна тӀаккха шайн хӀун болх бан беза хуур ду. ТӀаккха цара непосредственно Координационный совет царна шен болх дӀабийр бу. Цо уже координатор царна совещаться дийр ду оцу хьолехь. И атта хилийта дезаш ду вай. Юха и цхьа раздел яра вай, попечительский совет, вай цхьа мелла юкъах елар вай иза. Иза хӀун ду хьуна аьлча, тахана дойзаш хӀара гӀуллакх леладаза берш а бу, амма лело лууш цхьа активно лелаш нах бу вай, амма кхуза вайна ма хаъара, хӀара гӀуллакхаш лелийна баккхий нах бу вай, гӀуллакх дойзаш бу, и шун опыта оьшуш хьал ду тхоьгахь дерг. Амма шу хӀинца тхо санна, иштта мобильный бац шу, хан а яьлла тӀаккха, дӀавада а, хьавада а, иштта телефонаш буса юкъе дӀаетта шу хьийза дойла а тхан дац. ТӀаккха юха охьахиъначу хенахьа къамелаш цхьа рабочий атмосфера олу-кх цунах оьрсийн маттахь аьлча. Оцу рабочий атмосферехьа шу иштта хьийза дойла а дац, цундела, хӀунда аьлча субординация бохуш хӀума шуца иштта атта хир дац тхуна. Амма шу иштта попечительский совет хилча, шуьгара хатта дезаш хӀума делахьа, хьехар дан дезаш делахьа, шу ца хеза тхан йиш яц шуна, цундела и вай кхоьллича, шуца уже Координационный совето хӀун дан деза, муха дан деза. Это получается, шу оцу Координационный советан хьехар дан, шайн хетарг ала, юха динчул тӀаьхьа юха дагадовла меттиг тхуна а хир болуш. И тӀаккха вай иштта цхьа нохчийн барамехь хьалаьцча, вай Ӏадатехь хир дара, гӀиллакхехь хир дара иза, тӀаккха дин даьллачул тӀаьхьа тхуна мел а тӀаккха тхайн тӀера ответственность дӀаяккха тхуна ма лаьа, иштта шадерг оха дан а дина аьлла бехк тӀелоцийла дац. Аш и дика чекхдоккхур дара, тӀаккха оха шуна хьалха своего рода цхьа отчёт йича, тӀаккха тхан са паргӀат хир дара, шу видение гӀоле а хир яра. Иза а хир дара. ТӀаккха хӀинца кехаташ дӀадекъна, аш уьш яийна, хьаделлачул тӀаьхьа и оха ю дальше дӀадийр ду. ХӀинца тӀаккха Джамбулат вист а хилийтина, цул тӀаьхьа оха программаца мел дерг а, Джохарс дийцинарг, Джамбулатс дийцинарг, Ӏийсас дийцинарг а шайн кхоьллина долу хеттарш дуй, оцу кхаа докладан, оцу кхаа разделан хаттарш хӀинца делаш, кхин дӀа долу хеттарш, кхечу теман хеттарш кхин а хан хир йолуш ю шуна вай. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Массо а марша а догӀийла, везан Дела, Дала тӀаьхье беркате йойла вайна, вовшахкхета. ТӀаккха чӀогӀа хаза а хета, юха а вай кхин, тӀаккха хӀуманна ассамблейна бала болуш, вовшах дага а долуш, вовшахкхетар. ТӀаккха хӀинца аса цара бинчун балхана, АллахӀ реза хуьлда шуна, чӀогӀа дика болх бу, тӀаккха хаза болх бу, беркате болх бу, Дала мукъ лахь. ТӀаккха аса хӀинца вайнех кхечу организаци ю Австрехь. ТӀаккха цунна цигахь бина оха беш болу балхана, оха шайн динарг дуй, и дуьйцур ду аса, тӀаккха цига юкъера и цхьацца отделаш ю, кхузахь тӀетоьхча молодёжный отдел ю тхан. ТӀаккха и молодёжный отдел, хӀунда вай бу, ша болу беш болу болх вовшахкхетар, Ӏалашо и кегий нах бу, уьш нисба, нийса новкъа нисба, тӀаккха царна хьехар дан, тӀаккха уьш цхьа професси лойла йолуш, цхьа агӀо бан ала, и Ӏалашо ма ю вай дуьххьара. ТӀаккха цундела цигахь молодёжный отдел шайна сан предложение бен яц шуна иза, тӀаккха шайна хуур ду шуна молодёжный отдел хилча дика хир яра аьлла хеташ ву со оцунна. ТӀаккха юха хӀинца и социологический отдел, социальный отдел елахь иза цига тхан хӀун ю аьлча, фрауен байрат олуш ю, женский отдел дуй. Иза оцу хӀунда аьлча, и подчеркнуть дича, женский отдел, хӀунда аьлча, социальный белхаш беш, дукха берш вай зударий бу. Цундела уьш юкъа бахкийча, уьш аьлча, царна хазахетар дара аьлла хеташ ву со, шаьш оцу юкъахь ду аьлла, тӀаккха иза а дика хир дара аьлла хеташ ву со иза. ТӀаккха юха, бакъдерг дийцича, хӀинца чӀогӀа религиозный отдел ю, чӀогӀа беркате отдел ю, хӀинца Шамил хьавоьду сразу религиозный ма аьллехь, оцу вай Венехь, тӀаккха Австрехь дешна вовшахтоха гӀиртина, чӀогӀа хала вовшах кхеташ бу уьш, тахана дийнахь. ТӀаккха цундела цаьрца дерг ду, чӀогӀа экам хӀума ду шуна, тӀаккха экам хила дезаш ду иза, тӀаккха цаьрца вай чӀогӀа ларам бу, цаьрца, короче, цкъа чӀогӀа иштта хила дезаш ду шуна, цкъа боккха болх бу шуна цаьрца дерг бу иза. ТӀаккха кхузахь хӀинца экономический отдел ю тхан цигахь. Экономический отдел хӀунда ю аьлча, вайна тахана кху чохь бизнесменаш гуш бац вайна. ХӀинца вай экономический отдел хилча, царна вовшийн юкъера догӀуш ду, хӀинца Австрехь Ӏаш болу бизнесменаш, Францехь болуш вовшийн бовзийтар, вай цхьа экономический отдел хилча, договораш заключать деш хилча, под эгидой, эр ду-кх иза, муха, нохчийн маттахь дага ца догӀу суна иза дош. Под эгидой ассамблеи. И доцуш дукха дийцира ахьа. Дийцира, дийцира? Штук вай хьал. Юха цундела аса юха бах экономический отдел Координационный совете чӀогӀа вайн оьшуш, хӀунда аьлча вай совдархой бу, совдехархой бу олу царах. Уьш хилча, бизнесменаш хилча, цаьрга вайна таханлерчу дийнахь нахе сагӀа деха а ца оьшу, иза уьш ца гулдеш, цаьрга вайна гӀо дан делча, чӀогӀа дика хир дара вайн, тӀаккха гӀуллакх дӀахьур дара вай. Тахана ахча ца хилча, рицкъ ца хилча, вай хӀума далур дац. Цундела хӀинца Австрехь суна бевзаш, юкъе бахка а гӀерташ, бизнесменаш бу шиъ-кхоъ. Иза цаьрца дага а девлла, аша юха экономический отдел йичи, цара вовшашна, церан зӀенаш хилчи, Польшехь верг, Францехь верг, Германехь верг, дуккха бизнесменаш ма бу вай. Цаьрга вай дехар дичи, тӀаккха вовшашна, цхьа договор цара вовшашна деш делахь, вай ассамблея печать йолуш, и договор дича хилчи, окхунна дика хир ду, Ӏийса. Ӏийса, иштта иза идея бен яц шуна яра просто, тӀаккха вай юха вовшах а кхетта, юха аса расшифровать дийр ду иза, оццул дерг ду иза. ТӀаккха хӀинца оцу правозащитный организаци юкъахь обязательно вайн езаш ерг юридический отдел ю шуна, обязательно. ХӀунда аьлча юристаш бу, правозащитная деятельность отдельно ю, юридический отдел уже отдельно ю. ХӀунда аьлча юридический вопрос уж, а? А, видимо. Да, да. Юха тӀетухур ду-кх, яра, тӀетухур ду-кх. Совет старейшин ю, тӀехьа. Да, совет старейшин, тхан цигахь совет старейшин ю тхан. Ну, вообще, попечительский совет ю, алар, и цхьа хӀума дац, и дика ву, цхьа проблема яц цунах дерг ду иза. ТӀаккха юха и образование бохург ду, иза образовательный отдел йийр яра аса, ну, цигахь, хӀунда аьлча вай тахана, вежарий, вай мотт бу, суна тӀера дуьйна дӀа дан боху шуна иза, мотт галбаьлла боьдуш бу вай. Мотт буьйцуш бац вай, тахана вай ЮНЕСКО мотт дӀаболуш бу иза вай бохуш. Вай ваьш сий деш ма дац оцу меттан. Ас сайн тӀера дӀа, шун бакъ, сайн тӀера дуьйна дӀа баш ву ас, да? ТӀаккха хӀокхушка хала ду, баккхий нах бу, хьа а хьоьжуш, короче, дийца. ТӀаккха цундела юха ас дуьйцуш дерг, ас вай моттан ду и, оцу Джохар, оцу вай чӀогӀа ас ду и. Тхо уже даккхий хилла, тхо мел дехийца, аша и мотт бицбой, валлахӀи, къам хир дац шуна, тӀаккха оцу ду и, цхьа чӀогӀа. ТӀаккха юха цхьа хӀума эр дара аса, хӀинца оцу юкъахь, цхьа вай пресс-служба ялахь, я оцара, вай цхьа, ну, эр ду, цхьа здание лаца еза вай, цхьа комната лаца еза вай, я квартира лоцуьйту вай. Цхьа хӀума вай ца хилча, вай тахана ассамблея ю бахарх, вай вовшах кхеташ тӀедаьхча, Страсбурге хьадаьхча, чухваха меттиг, тӀеваха меттиг, тӀаккха иштта вай ца хилча, хӀуъа дина вай вовшийн бизнесменашка аьлла, сагӀа деана, цхьа чоь хила еза вай, тӀаккха чоь хилча, тӀаккха кхидерг вай дӀанисло дара. И чоь юй, оцу нисдича, и дан дика хир дара. ХӀинца кхин ас эр дац ас тӀаккха, яра дош хочет дос. Дела реза хуьлда массарна, Дала тӀаьхье беркате йойла, везан Дела хьуна. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Шайхе Дела реза хуьлда, Дала шен дуьхьа. Воккхачо, хьекъал долчо, болх бойчо сразу хьехарш дан до. ТӀаьхье Дала беркате Дала эшаш ма дойла. Шайхе, иза тӀаккха цхьацца билгалдаьккхина ду хьуна юххала, тӀаккха иштта подробностям, деталях вай сарун дийцача, тӀаккха цхьана агӀор кхоллам бийр бара вай цунна, дика дуй? ТӀаккха тӀекхетар йолуш ю шуна кхуза цхьацца вовшах тоха а тарло, цхьацца вовшах яккха а тарло, цундела и вай дийр долуш ду. ТӀаккха хӀинца хаттар мила вара юххала? Ӏабдулгӏани. Хаттар. Аса Ӏабдулгӏани ю шуна, со шуьйтара ву шуна, ЦӀерий тайпана ваштара ву шуна, кхузахь Ӏаш ву 20 шарахь. ТӀаккха кхин хӀун ду, кхин хӀума дац. Кхин цхьа а даккхий гӀуллакх дац. Хьовсалаш. ХӀинца со нийса кхеттехь, оцу координатор вуй, он формирует координационный совет бохуш. И суна корни нийса хеташ дуй. Это мы должны создать, проголосовать, создать координационный совет, и координационный совет должен выбрать координатора. Соьга кхаьчча дуй? Иштта хила дезаш дуй, хӀунда дуй? Иза, и цхьа правило, цхьа хӀума. А? Иза, хӀокху хаш, иза недемократично хӀума дуй. Тахана дийнахьа, аш цхьа саг харжа а хаьржина, оццул кхин луъург харжа а хаьржина, это неправильно. Мы выберем координационный совет, и координационный совет выберет себе руководителя. Иза правило номер один. Второе правило. Гость не может голосовать. Это такое. Тогда вопрос. Как может гость стать учредителем или соучредителем? Как это будет происходить? ХӀунда аьлча саг всю жизнь гость хила вер ма вац, вай юкъа вогӀуш волу саг, цхьана ала вара, шен цхьа ала хир бу цунна. И третье, и попечительский совет юй, цу юкъахь баккхий нах хилар хаза ду, дика ду. Но коэффициент полезного действия юй цунна. Иза хӀо европейчу муха леладо. Например, Глюксман бохуш вара, Андрей Глюксман. ТӀаккха Оливье Дюпи, Барт Стас, кхиберш Европарламентехь хӀокху Ӏедалшна бовза а бовзуш, наха цӀе а йоккхуш, хӀокху вай теманна сагатдеш хилла болу нах буй, уьш бу оцу попечительский совет юкъа барлуш берш. ХӀунда? ХӀунда аьлча хӀинца хӀокху чохь вайгахь болу ницкъ цхьаъ бу, и гуттар а и вай ницкъ вай кегош хилча, цунах и хӀума ца кхета вайн. А со стороны а привлекать беш болу политикаш буй, таханлерчу дийнахь хӀинца вай цхьа кехат дохьуьйту, масалан, Европарламент чу. И кехат, например, Оливье Дюпис, Барт Стас кхечо подписать дина хилча, цунах кхин мах хуьлу цуьнан, дуй? И кхо хӀума дара сан ала. Ассаламу алейкум. Цкъа хьалха ӀабдулгӀанис оцу, именно оцу иерархиях лаьцна аьллачунах жоп дала луур дара суна, оцу координационный совет, координатор хоржуш хилар иза, иза вай дуьххьара шарахь вай иштта дина дуй, хӀунда дина ду хьуна аьлча, цкъа хьалха кху чохь хилла болу, гуламехь хилла болчара, цкъа хьалха координатор харжа а хаьржина, цуьнга хьайн гондахьа иштта, хьайн цхьа говзалла ег-ега, хьайн харжа а харжа, иштта хӀунда де аьлла, хӀунда аьлча вовшийн дойуш дацара. Ахь бохург нийса ду, иштта хила дезаш ду иза координатор, иштта вуьшта вай хӀора шарахь хоржуш ву, керланиг хаьржина я вуьшта иштта хуьлуш ду иза, иза совето хоржуш ву. ТӀаккха совет даим постоянно хила аьлла дац. Совет хийцала йиш йолуш ю, амма соьга хаьттича совет хуьйцучул а совет дополнять яр гӀолехь ву ду аьлла хета суна. Иштта вай рогӀера хуьлуш болу, хӀора шарахь вай хуьлуш болу гуламехь, цхьацца шиш тухуш, шен ша пайдехь хир вара аьлла хеташ вайга, юкъа а вогӀуш, иштта вай расширить ян йиш йолуш ю аьлла хеташ ву со и совет. Цундела дуьххьара шарахь вай иштта дина ду иза, амма ахь бохучу тайпана хила дезаш ду иза, иштта хила дезаш ду иза. ТӀаккха юха вай координатор хоржуш ма вай, кхузахь общий выбораш еш хоржуш ма вай, вай координатор. ТӀаккха и хоржуш хилча, координационный совето, масала, шайгара цхьаъ кандидат вахийтар ву, тӀаккха юккъера болчара учредительш хуьлу иза, я участникаш хуьлу, цара шайгара кандидат вахийта йиш йолуш хир ду. Иштта йиш йолуш хир ду вай иза, цхьа иштта тӀе чӀагӀдина, цхьа координатор ву, диктатура ма хуьлий цунах, на самом деле. Со цхьаъ ву хьалхаваьлла юха ша вайга, ну, со бохург дац, в общем чертах бохург ду сан иза. И ца хилийта, и иштта хила дезаш ду аьлла, суна нийса ду иза. ТӀаккха шайхис аьллачунна, ас иштта цхьа доцца жоп лур ду вай, иза юха-юха дийца, вай группин чохь делахь, группин чохь дийца, иштта дийца йиш йолуш хир ду вай иза. Масала, иза аьлла йолу экономический отдел яра шайхи. Иза кхара вай кечам бечу хенахь благотворительность юкъа яхийтина яра, хӀунда аьлча иза разделить ян езаш ю, отдел финансирования хила езаш ю цунах, вай хӀинца хилла къамел, иза уже цхьаммо шиммо йина критика ю цу юкъахь, да. Иза ду, отдел образования, элира, оцу образование, иза кхара культура юкъа иштта яхийтина, иштта ду, иштта подразделаш хила йиш йолуш ю церан. ХӀара иштта в общих чертах йина ю, церан подразделаш яа йина, тӀаккха цунах иза дина. Да. ТӀаккха вайна кхеда цхьа хала ца хилийта, иштта общий скелет йина ю иза, вуьшта подразделаш еш иштта, вай дукха дахьа, да, дукха тӀех цхьа сложный бюрократический система цунах ца хилийта, иштта цхьа в общих чертах вайчарна довзийтина хӀума ду иза, юха жим-жим дополнять дийр ду вай иза. ТӀаьхьа цхьа цо дина хаттар. Жоп ло, как гость становится участником. Да, да, да. По уставу, да, вай, да, как гость становится участником, как гость становится учредителем, иза вай меморандум тӀехь прописанный ду, вайгахь меморандум йолуш ю. Иза цхьаммо учредительшех, цхьаммо юкъавалуш ву, ша тоьшалла деш, иштта юкъавалуш ву иза, хӀара стаг иштта болх бан лууш ву, иштта вайна юкъа ван лууш ву аьлла, цо тоьшалла дина хьавалуш ву иза, тӀаккха вай иштта кхаж тосу цунах, ша реза ву, вац олий. ТӀаккха учредительшна юкъахь дукхахберш реза хуьлуш белахь, хӀинца вай аьлларг 65 вара вай уьш, 65-нах, масала, 23 уьш, 33 уьш реза велахь, тӀаккха вай уже юкъавало йиш йолуш ву-кх вай иза. И процедура упростить ещё. Учредитель ву, цу цхьана декъал шен тӀе а лаьцна, ша жоп ло кхунна юкъавалуш ву, и тоьуш ду аьлла. Соьга хаьттича, 20 человек, 10 человек, один человек. Ну, упростить бу. Учредитель ша, битулвич ша. Соьга хаьттича. Конкретно ГӀани, пошёл я, ну и он хочет стать участником. То он учредитель, аш моби, он свою кандидатуру предлагает, ему будет дано слово попозже. Цо ши проект, ши предложение дер ду цо, юха цул тӀаьхьа аш моби верригиш. Выбрать ве боху, хьалха тӀелоцуш ву я тӀелоцуш вац. И всё. Вай хӀинца тахана мел аьлларг а, мел дуьйцуш дерг а прописать дина ду шуна, ӀабдулгӀанин жоп хӀинца Жовхара дала а делла иза, иза Координационный совет вай кхуллуш хенахь юха а олу ас тӀаккха, иза цхьа спонтанно хилла хӀума ду, иза по необходимости, я безысходности олу кху оьрсийн маттахь. Иштта хуьлу иза, кхидӀа долчу хӀуманна тӀехь тахана и хьахдийр долуш ду, и муха хир ю, цуьнан структура муха хир ю, и тахана Координационный совет вай хила езарехь, цуьнан маьӀна а далийна, и юха кхолла езаш хьал ду вай. И тӀаккха вай къобалъехь, тӀаккха и кхуллур йолуш ю вай цунна. Цул тӀаьхьа кхидӀа ерг и иерархи, и структура иштта хьайогӀур йолуш ю. Керберш вай оцу меморандум тӀе ма яздара, участникаш муха хуьлу хьуна аьлча, цхьаъ гарант хила везаш вара, рекомендательный персона олу вай цунах. Цо рекомендовать винчул тӀаьхьа, тӀаккха ша волу учредитель кхаж тосу, тӀелоцу вай я ца лоцу аьлла. Вай упростить дина гуттара атта яьккхича, кхин хала яц вай иза. Амма массарна хаа а хууш, мила ду, хӀун ду а хууш хилча, цхьа более демократично хуьлу цунна. Хаа дезаш хуьлу. КхидӀа хаттарш дуй? Ду, ду, цхьаъ ду. Со ца, мукъане вала. Кхуза хьан сехьа а долуш, шу дистхилча. Хаттар ду, просто со ца кхетар. Просто хаттар, мукъане. Иштта ала мега, хаттар ду сан просто, ца кхетар ду, дуьйцург ду. ХӀинца и хьан тӀе тевжина ду, и гости, учредитель, къаствар и нах, вай цхьа бусалба нах ма дай вай тахана дийнахь. И хьан тӀе тевжина лелош ду, и къастдар, и къастдар ду, и. Юха дийци. Вола аьлла, шайга хьавена хуьлу, вола аьлла, шайга хьавена хуьлу, хуьлу, бала, гӀайгӀа а йолуш. Ну, цхьамма дош алий, хӀокху дош алий, хӀокху хӀара алий, къастдар со, и цхьа нийса ца хета, ну, и цхьа, ой, цхьа бусалба динца а долуш, низам дала, хьан шу дуьхьал, низам дала дуьхьал. Апти, шкъинтӀера довлуш, дукха ала вешан хуьлу сан, тохка и гуллуш, къахьегна, тера хӀокхунна цхьадолу хаттарш ас дийца дезаш хуьлу, ца хууш дерш. И учредитель хила лууш массо а вацара тохка, хӀара дуьххьара ван вовшахкхетча нах цхьа хӀун ду те, мила ду те бохуш шеконаш ду кхеран нехан. Учредитель мила ву, оцу юкъахь хӀара кхуллуш ша хир ву аьлла шен цӀе шена тӀе а лаьцна, боху, цу цӀе тӀелаьцначу хӀун хуьлу, масала, координатор, Координационный совет цхьа сацам бича, и ша бух волу организаци тӀе и сацам дӀабахьа, иштта декхар тӀедужу дела, массо а вацара шена и декхар тӀелаца лууш. Цхьаберш ладогӀалуш бара, хьошалла бахка а баьхкина, 20 шо хан ма яра вай иштта цхьа дукха адам гулдалаза, хилаза, ша хьаша санна ван а веана ладогӀа дара аьлла, оцу наха шаьш хьакховдийна дара вайга и хӀума. Цундела хила бу и харжам. Вай массаьрга тохка кхайкхинан кехаташ дара, пригласительный кехаташ. Цигахь бух яздайтира, хьабахкале обзванивать беш хаьтта хӀиттира, хьо муха ву? Цара хӀораммо шен-шегара шен лаамца билгалдаьккхина ду-кх иштта, учредитель мила ву, хьаша мила ву. ТӀаккха шен хьаша ван луучунна вай хьаша санна кхайкхар кехат дахьийтира, учредитель хила луучунна как учредитель дахьийтира. Юха вай де чекхдаьллачу хенахь куьйгаш язъяйтира, цхьаволчун ойла хийца а елира, хьаша санна ван а веана, ладоьгӀначул тӀаьхьа шена а лаьа учредитель хила аьлла, цхьаволчо как учредитель куьг яздира. Вай список составлен ю, 75 стаг ву вай учредитель. Тохка 200 стаг вара, чохь биснарш хьеший ларалуш бара дона. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, хӀинца хӀокхунна хӀоттийна меморандум олуш, де цхьа кехат ду вай тохка тӀелаьцна. Оцу меморандум кӀел куьг яздина, бархӀ дакъа ду цигахь, оцу бархӀ дакъа хӀокху ассамблея стаг чувалар, аравалар, массо а хӀума регламентировать деш, цхьа документ ду вай тӀелаьцна. Кхин документ дац, цхьа чӀогӀа цхьа яйитанера вай. Кху шера цхьа жима низам жима чӀагӀдахьалла ду вай кхунна. ТӀаккха оцу меморандуме, оцу бархӀ пункт юкъахь билгалдаьккхина дара, юкъа муха валуш ву хӀинца. Масала, тахана веана ГӀани ву кхузахь, Лоьма ву кхуза, оцу вай, кху Норвегера диаспора цӀарах цара шайн цӀарах пурба дина хьавайтина ву иза, цунна хӀокхунна декъашхо хила лаьа ца лаьа суна ца хаьа, хӀорш къамел дан кхиъна вац. Масала, царна хьуллахь Ӏусман ву, Исабаев дона. Тоже шен общественно-политический деятель ву иза. Масала, хӀинца и вайн тахана билгалваьлла кхо шайна хӀокху юкъа бахка лаьа аьлла церан лаам хуьлий. ТӀаккха 75 учредитель вуй, цара кху чу болчара тахана куьйгаш айдина, тӀелоцу, ца лоцу аьлла цаьрга ла, хьо мила ву хӀун ду цкъа шайга дийца а дийцина, иштта хьан юкъа лаца веш низам ду-кх вай меморандум тӀехь билгалдаьккхина. И низам дохош, вай лелаш яц, кхин цхьа хӀума билгалдаккха лаьа вайна, вай даим бале даьлларг хӀун ду, вай цхьа низамаш тӀе а лоьцуш, и низамаш юха тӀехьа а доьчун юкъа веш леладар, и ду вайн бале даьлларг. ТӀелаьцний вай кехат, оцу кехато бохург дан деза вай дона. Я оцу кехатехь долу хӀума шайна реза дацахь, хӀокху гуламе бен бакъо яц, оцу кехатера пункт хийца дона. Вай кхунах ловзарш дийр долуш дац шуна Дала мукъ лахь. ТӀелаьцна низамаш вай лардийр ду шуна Дала гергахь а, нахана гергахь а дона. Я, я. Хаттар ду, оператор. ЛадугӀу шу. Бас ма хьо, дӀалу шуна, ас жоп ладуьйш ма со хьалхаттар ву шуна. Ассаламу алейкум. Стаг юкъавалар бохуш, цхьа кхаж тасар хӀинца, масалан, ас юкъавалуш вара сан накъост стаг, масалан, боху ас дона. Шуна иза цхьаьна вовзуш вац. Аша цуьнга, цуьнан хьокъехь вай кхаж тасар, цуьнан маьӀна хӀун ду? Вайн и вовзуш ца хилча, суна вовзуш воцуш волу стаг, ас цунна я цуьнгахьа кхаж тасар, или цуьнан дуьхьал кхаж тасар, суна и вовзуш вац, цхьаммо юкъавалуш ву иза, тӀаккха ас хӀунда тосу иза, ас и кхаж, цуьнан маьӀна хӀун ду, цуьнан эффективность хӀун ю цуьнан, пайда хӀун ду цунах. Дагасарехь цунах цхьана стаг луш, вай хӀокху юкъахь волуш волу цхьана стаг цунах луш, Абдулазиз, чекхвалийташ. Вай цхьаммо луш цунах жоп делахь, тазкия олу цунах, цхьа оьрсийн тоьшалла ду, рекомендация. Ас луш тоьшалла цунна делахь, шуна и вовзуш ца хилча, сан тоьшаллин тӀе а тевжина, таса безаш хуьлуш бу и кхаж дона. ТӀаккха дуьхьал тосучо хӀун аьлла тосу иза, или я цуьнгахьа волчо хӀун аьлла тосу иза. Иза дукха хан йоцуш цхьа дуьйжар вай, ас юкъе цхьа юкъавалуш ву аьлла. Жимма хьалхо дара ма, цунах цхьа массаьрга кӀезиг. Дера, дера, дера. ТӀаккха суна иза, ас ТӀаккха ойла йи ас, делахь суна и вовзуш вац, сан Дала мукъ лахь шеко яц, и бусалба стаг хиларх, вай балхан дог лозуш и хиларх. Делахь я цуьнгахьа ву ала, я цунна дуьхьал ву ала, ас и алар цхьа а маьӀна дац цигахь, тӀаккха ас кхаж хӀунда Цунна тоьшалла деллачунна тоьшалла до ахь. ХӀа, им ду дона, и, тӀаккха цо, хьала охьа цо цунна луш хилча дона, тӀаккха хӀан ахь дала хьакъ дац хьан ала, олийла а ма дац иза. ХӀунда ду иза? Суна хӀун хаьа, я да, ахь юкъавалуш волу стаг? Абдулазиз, сан цунна ас кхета до шуна Дала мукъ лахь. И бакъдолчу хӀинца вай тӀелаьцна меморандум ю, цу юкъахь вай билгалдаьхна шу вай адамаш заьӀап ма ду, вай сакхт ду, иза, и низам сакхте хила а сахь дац вай дона. Делахь цу хенахь вай ойла хӀунда дина цунна иштта дика бакъахьара ду аьлла. ХӀинца хьо дикачу агӀор вевза вайна. Кхин берш хьо юкъа баьхкинчу массо а дикачу агӀор бевза вайна. Хьо цхьа нохчий кица дара-кх вай, хьоьх тешара со, хьо тешачух ца теша олуш цхьа хӀума ду-кх вай. Ахь тоьшалла дина хьавалийна волу стаг хила йиш йолуш ю кху юкъахь цхьаьна кхин а вевзаш. Цунна ца вовзахь, цунна бевзачарна вевзаш хила йиш йолуш ву иза. Цунна дина дара иза, Хьо теша а тешна, хьан валийна, хьуна ца хууш стаг хила лаьцна, кхечунна хаа йиш йолуш хӀума тарлуш ду-кх иштта. И тарлахь а, сацо и хӀара тоба, хӀинца проходной двор олу цунах, хилийта йиш йолуш ма яц, вай хӀуманна юкъахь цхьа вайна тешаме болу нах, гӀуллакхана саготта болу нах хила беза. И гӀазкхийн маттахь иммунитет олу, хӀокху тобанна юкъе цхьа лазар ца кхетийта, цхьа лазаре нах ца кхетийта. Для иммунитета дина ду и низам. Цо мел хӀара Ӏалашйийр яц суна ца хаьа, иштта вай хьекъало хетахь. Хьан лоцург хьа а лаьцна дина низам ду иза, и вайн ца эшахь дӀадоккхур вай. Суна бен и вовшаш ца хилча, цуьнан цхьа маьӀна ца хуьлу аьлла. Ну, хӀинца вай хьажал, вай Шамил юкъа валийча хенахь, иштта хилира, делахь йиш ю вевзаш верг. Хьажал, ахь масала тешна хьан валийна иза, тӀаккха хӀокху тобано куьйгаш айале, хӀара цхьанне вевзий хатта ма хӀоттий вай хьовшах. Цхьанне ца вовзахь, хьан тешалла кхачам бой, тӀеоьцу вай иза. Цхьаьна вовзахь, цо шен цунна хетарг хьа а волу, делахь суна а вевза, но суна я Ӏабдул-Ӏазиз ма боху дика агӀо вевза иза, я суна кхечу вон агӀо вевзина иза олий, юкъе дуьллу иза, цо шен хетарг хьа а волий. Пуьра формально, пуьра олу кху долчуьнга. И ю, формально су кхин цхьа. Яцахь дон цунах. Цхьа а дона, цунах цхьа пайда бац. Кхин хӀун пайда бу, Ӏабдул-Ӏазиз, ладогӀал хьажа, кхин хӀун пайда бу? Масалан, хӀара юкъара гулам ма буй вай. Цхьа. ТӀаккха хьо юкъахь болчу нахана шайга хӀунда ца хаьттина аьлла, юкъара дала хӀума дуй, и хила йиш йолуш дац вай. Цкъа делахь процедура яц ахь йийцинарг. Процедура формальность яцахь, е йиш ю. Вай ма хаьара ду хьуна, хӀинца самый элементарный пример, цхьана мах бечу хенахь ду хьуна, и формальность ма яц, и масала кӀант реза ву, йоӀ реза ву, кӀентан цӀернаш реза бу, йоӀанаш реза бу, дӀадижча долуш дара. Амма не, шарӀо дан хьажал, делахь вай ваха а ховш бу, цхьа формальность провести ма вай, дӀа а волу, цхьа а волчу. И санна, юкъа волуш волу стаг, и формализм хила езаш ю цкъа делахь соьга хаьттича. ШолгӀа делахь, аса нахана шен дакъа цу юкъахь дар, хӀара хӀунда, хӀара мичара ваьлла, хӀара мила ву, соьга-м ца хаьттина аьлла, и хӀума хила йиш йолуш дац вайн юкъахь. Вай нохчийн масала, сан докладе хьахадира, маршонан новкъахь верг воцург бен, кхин вай кхин цхьа а къаьстина хӀума дац вай догӀана. Аса маршонан новкъахь бан бес-бесара кхетамаш а болуш, къийсамаш а болуш, дуккха дан ма дуй вай догӀана. И къийсамаш вай дӀа ца баьхча, вай цхьаьна гуллуш дацара вай. Уьш дӀа а баьхна, Дела шен дуьхьа ду, цунна тӀехула ког баьккхина вовшахкхетта ду вай. Единственное, аса маршонан новкъана дуьхьало верг, хӀа, вай Россица доцуш, вай дахалур дац, вай баппиш далур дац, вай Россия бохуш ма нах бац, уьш мегар бац вайна, и боху дац, и так, и политический цхьа активный веза. Шен хӀума деш, шен хьехархо валахь, ну, цунна даг чохь болу кхетам, иштта и критерий ю вайн цхьаъ билгалъяьккхина. Кхин цхьа критерий билгалъяьккхина яц. Масалан, тохка вай лоьман Шахмурзаев вара кхуза хьавалийна. Ша уггар чӀогӀа сторонник независимости ву, хьавеана вара, ваха а вахана. Шина дийнахь цунна ладугӀуш. ХӀа, цунна ладугӀуш хьавеана ду хьуна, цо Шевченкона юххе а хиъна, в формате России аьлла къамел даллалц, вай цуьнга хӀума а ца баьхна, цунна кхетамаш вай цхьаьна ца бахахь, шен хетачийн концепци ийцина вай цуьнга. ХӀинца хьан вохучун дуьйцуш тар ю вай ду хьуна. Кхин яц вай цхьа критерий доццу аьлча. Уггар юкъа вай ду хьуна, хьо юкъа вай оьшуш йолу и тешам ма бу, и тешам бу и. Йошуш пачхьалкхана дуьхьал волуш верг, вай накъост ву бохуш дерг, и чӀогӀа, и ца хилча, тӀаккха хӀора дома, и ца, и билан бац кху чохь. Цхьа хӀума мега оцу юкъадуьллуш долу хӀуманах лаьцна, дац сайн хетар. Оцу юкъадолуш долу хӀуманах, масалан, цхьанна вовзаш ву, цхьа вовзаш ву, цхьанна, дукха вай, гӀани жоп ло, тӀаккха хьох масал дац, гӀани кхечанна, кхечу агӀор вовзаш хуьлу дуй. Цо хӀокхузахь хӀара ду хӀокхуьнгара, хӀокхузахь хӀара ду хӀокхуьнан аьлла, оцунах иза пайда го суна цунах. Дуй, юкъадиллар аьлла боху ас, да? Цхьа а цунах зе ца го суна юкъадиллар, дуй. Аьлла, аьлла. Делахь, хӀинца вай ламаз хан тӀееана, хӀинца вай ламазашна хӀума а кхаьллина, коьрташ са а даьхьна, и массо а хеттарш, Мухьаммад, цӀе ду шуна иза, суна хьаетарехь, и массо а хеттарш вай дийца йиш ю. Ас сайга хаьттинарг и хӀунда, Аптис хаьттина и хӀун, Ӏабдул-Ӏазиз элира, хӀун бахьана ду юкъадиллар. Иштта и ду цигахь доццу аьлча ма. Вай хӀинца хаттарш, кхин делахь и хаттарш дан а дина, вай жима оцу тема тӀера дӀадовлуш хьал ду вай, юха кхин и дийцарш хир ду шуна вай. Оцу разделашца хаттарш вай делахь, уьш чекхдолу, самуш. Хьалхарниг хаьттина уже Абу-Бакар, низам лардайта вай. Кехат заполнить хьаделла ду, амма вай 45. Ала, самуш. 45 юкъа, учредитель юкъахьа, частное лицош ду вай, организаци шен нах бу вай. ТӀаккха, масала, со организацияра веана, ассоциацияра веана со, но кхуза как частное лицо со вазвелла дан ма дац и? Цунна хӀун деш ду вай? Ду шуна, иза хаттар кхин дуй? Кхийтаро хаттар. Я не могу представлять себя как частное лицо. Не-не, это ты не представляешь, как бы организацию, или как твоя деятельность, твои функции. Участвовать в этом я не могу, я имею в виду. Масала, со специалист вац. Это человеческие ресурсы. Но, Кхета со специалист вац, но оцу ассоциацехь культура юкъа долуш, хӀуманаш лелош ду тхо. Мы можем участвовать как ассоциация. Кхета? Впиши название ассоциации именно тогда. У вас-то там есть люди с разными функциями, которые, соответственно, занимаются этой деятельностью. Как представитель, смотри, хьайн данный сейчас, как представитель данной ассоциации. Тем самым ассоциация, И ещё не работать, а участвовать, я говорю, смысл. Просто. А, да, предложение. Дела реза хуьлда, хаттар дара. Юха аса жима масал далош, жима жоп луш хӀума до вай тӀаккха. Иза масала, хӀинца со как представитель организации ву, кху юкъахь организацию именно кху юкъа еанарг. Оха лелош ерг в основном направление культура, традиция, интеграция, хӀу яра иза, иштта хӀуманаш ду. Юха цу юкъахь раз-разный деятельность, тайп-тайп деятельность лелош нах бу. Тхо яздеш хенахь кхуза билггал учредитель со вац, масала, со председатель ву аьлла вац, амма тхан организаци председатель юха шарахь дӀаваккхар, масала, кхин верг хӀоттавар. Иштта ду. Амма регистрировать учредитель тхан организаци ю, а деятельность хӀинца лелош хилча, со учитель ву, правозащитник ву, масала, оха тхан организаци со юкъа язйор ю, именно тхан деятельностье хьаьжжа, оха правозащита лелайо, социологи лелайо оха, культура оха лелайо, ну, благотворительность это так, на уровне местечкового уровня. Цундела ас хӀинца ас лелош функцеш вписывать йийр ю цига, тхан организаци еш ерг вписывать йийр ю. Вот в совокупности олу цунах, иштта дан йиш ю-кх вай иза. Иза документ аьлла хӀума дац иза, и вспомогательно кехат ду, чтобы мы могли распределить. И хӀора шен раздел юкъа тоха дезаш ду иза. Иза тахана и хилча, так бы, цхьа утверждать дан дезаш кехаташ дац уьш. Это просто информация, чтобы мы могли потом по этим бумагам распределять по всем разделам. Оьрсийн маттахь аьлча. Иштта ду иза. Жоп хиларий сан ваш цунах? Абу-Бакар, къинтӀера валалахь, цхьа лелабеш хаа ца хаьа тхуна, цхьа хаотично ю вай мел, цундела цхьа юкъ-юкъера лело. Хаттар Абу-Бакар. Вежарий, ладогӀалаш, ладогӀалаш, жима сатохалаш. КъинбахархӀума хӀума дац, вай болх беш ду. Иза хӀинца и кхеташо юй аша йина йолу, Координационный совет. Иза цуьнан дакъош дукха алсам хета суна. Уьш кӀезгий а хилла, уьш чучча дахийта мегар долу, оцу бархӀаннах диъ дича. Социологи, культура, хӀокху чу спорт, религи, хӀокху чу культура ю иза. Иштта попечительский совет Ӏадвуьтуш, бакъонаш ларъе правозащита Ӏадвуьтуш. И йиъ цӀе Ӏадвуьтуш, оцу чу важеш чу яло еза. Иза мел хилий вайна, цуьнан атта ду вайна. Цуьнан аьлча хӀора дакъон коьрта цхьа стаг хӀотто ма везий? Везий? Оцун чохь тӀаккха, масала, коьрта цхьа стаг хӀоттийна, цо тӀаккха оцу чохь кхин кортош луш, биъ, бархӀ корта хилча, бархӀ дакъа хилча диъ хилар атта. Цунна боху, цхьатерра йогӀуш, цхьаьна йогӀуш, вовшийн чу а ялийтина, цунах масала йиъ. Подразделаш. Подразделаш. А, Б, В, Г аьлла, шен подразделаш. Иштта аса гӀоле хир дуй те аьлла, юкъадалар бен дац вай боху. Аса де аьлла ца боху. Шу шайна хуур ду, аша дӀаяздича Ӏам дуй. ТӀаккха ӀабдулгӀани вуй? ТӀаккха хӀинца Абу-Бакар, кхета. Подразделаш хир йолуш ю вай цу юкъахь. Масалан, хӀинца и шайла бюрократи ю. Цу хьокъехь тӀе дика ду хир йолуш. ТӀе аса хӀун ду? Дукха мел хили хӀокху чохь нах неӀарш йиллина хила езаш ю вай. Дукха мел хили вайн дика ду, ша волу нохчий вала валлара хӀокху чу. Кхетий хьо? ТӀаккха гӀалгӀай къестош вац цу цкъа, дуьхьал беш боцуш. Нохчий белахь, гӀалгӀай белахь, дуьхьал беш ас къастабо. ЦӀе йоккхуш. Стеган шен фамили цӀе а йоккхуш, Ӏедал ду сан. Гена даьлча, Ӏад ца Ӏийча дуй? ХӀинца тхо юкъа хьан чувало веза, вай и хӀоттийна долу биллам буй? Бийцина болу. Маршонна дуьхьал ца хилчахьана. И нахана вай неӀарш йиллина хилар сунаха, чубалор атта даккха деза вай гӀуллакх. Болча элира. Къаьсттина церан дӀаяздина учрежденеш юй, регистраци йолуш болу нах. Цо элира ша балхана юкъо, бен дац муха веачахь. Коьртаниг вай тахь хьан чу а валийна, цуьнгара далуш дерг хьадаккха деза, оцу тӀе ара деза. Алхьамдулиллах, Дела реза хуьлда. Кхета ван, Абу-Бакар, неӀарш вай йиллина, хьала а, охьа а ю йиллина хилар ца, аьлла ца Ӏаш, вай я лохуш ду и нах. Вай я Джамбулат элира иза, хӀара вай кхоьллар, дукхох дерг спонтанно хӀуманаш ду. Вай иштта цхьаъ вуй аьлла хезча, цхьа организаци вуй аьлла хезча, уьш тӀекхайкхар, а, вай чекхдаккха, собар де. Ахь аьллачун жоп луш ву со. Иштта вай тӀаккха спонтанно хиллачул тӀаьхьа, тӀаккха вайца цхьа Ӏалашо йолуш уьш хиллачул тӀаьхьа вайца совцуш бу уьш. Цхьаццаберш арабевлла меттигаш ю вайна. Амма вай бу аьлла хезначул тӀаьхьа, вай болх хьагийначул тӀаьхьа, цхьаццаберш юкъабаьхкина меттиг ю, ну, цхьана шаре хьаьжча, вай болх гӀо боьдуш бац аьлла хета суна. Цундела и неӀарш ахь ма бахара, йиллина ю хьуна уьш, уьш вай кхин а лохуш бу хьуна Дала мукъалахь. И болх хир болуш бу хьуна вай. Юха и разделаш вай хӀинца зафиксировать дийр ду, и подгруппаш хӀара важа ас ма-аллара, Ӏимран, и скелет аьлла хӀума дарий, скелет наброскаш ю вайн просто масал хьагайта. И аш ма бахара, и шадерг а хьа а лаьцна оха, юха цхьа жимма ойланаш йина, юха а кхин цу тӀе болх бийрина, цу тӀе ойланаш яхийтина болх бийр бу, юха а уьш гойтур ду вай шуна Дала мукъалахь. ХӀинца кхин цхьа хаттар ду хьуна. Болх ала гӀертара со, балхо Ӏамо, дин ца хилча, цхьа а хӀуманна зе делларг ца хилча, болх дӀабоьдуш ма бац, и практика ю зе делларг. ХӀокхунна цхьа шо де дац. Кхунна билла цхьанне бехк бац. ХӀара тахана вай, ас ма-аллара, иза вайн гура дӀа а хӀоттийна, вай цунна тӀе оттам хьоькхуш ду тахана. Гура нисбан. А кхузахь цхьа а бехк ю дац, болх бу дӀабоьдуш. Алхьамдулиллах, Дела реза хуьлда, Абукар. Бакъалла хӀара рабочий процесс ю. Цхьа иштта кхетамаш хила дезаш ду вай. ХӀунда аьлча цу юкъахь ца кхетамаш хуьлу, амма идеяш, мненияш раз-разные хуьлу, цу в итоге создавать еш ерг цхьа Ӏалашо ю-кх. Цу тӀе догӀур ду вай. Добавить йина кхин вега. Цундела вай иза важа йолу общий группа яра вай ша верг чохь волуш, харжам беш, кхидолу хӀуманна. И группа вай разбить йича, атта хир ду хӀоранна, и дара вай дийцинарг. ХӀора отдел а хилча, хӀора шен-шен группа хилча, тӀаккха цунна кхин къамел, кхин хӀума дийцаш дерг а цу уже эрна группа забиваться деш, я сообщение ладогӀар, отвлекаться ца деш, шен болх дӀалелор бу аьлла дара. А беш болу на местах болу болх шабиг публиковать бан беза аьлла дац, нехан цӀераш яккха еза. ХӀан, хӀокхунах дика масал хир дара аьлла хетий, кхана цунах пайда хир бара, кхечу пачхьалкхо дӀалаьцча, хӀокхахь йина результат ю, хӀара организаци, хӀара болх беш бу аьлла. Вай и бовзийча, кхана ахь элира перевод дина, хьо воьду хӀуманна, тӀаккха ца тешаш хуьлу, ахь бохучунна тӀе ца тевжаш хуьлу аьлла. Ахь хьо вевзинчул тӀаьхьа хьо волчу тӀе ван атта хир ду, ахь беш болу болх гӀарабаьккхина буй хуур ду, цундела атта хир ду вайн массарна болх бан. Со а вевзар ву, кхечунна хьо а вевзар ву, вай публиковать бан болх бан бинехь. А группа ша вай разбить йича атта хир ду вай йолу хӀинца цхьаъ йогӀа йина на подотделы. И хӀораммо шен отдел царна ша уже хуур ду цунна хӀун дан деза, тӀаккха ша шега цхьа хӀума алал собар ца деш, ша инициатива проявлять деш, шен цхьа идея включать деш, хӀара дича дика хир дара бохуш. Цунна шен муха ду, шен говзаллаш болу нах бу, чохь болу. Цаьрца мотт бийца атта хир ду, и дийца а дуьйцуш цара къастий ду кхуьнан. ТӀаьхьа болх атта хир ду. Алхьамдулиллах, иштта вай хилар вай, Дела реза хуьлда, Ӏийса. Аслан, жоп хиларий цунах мелла? Юха и деталеш вай кхузахь иштта наброскаш ю вай еш, цхьа координировать муха дийр ду бохуш. Юхал иштта охьа а хиъна, юха-юха дийца дезаш хӀуманаш ду уьш. И деталеш даьхкича, дуккха а хила цигахь кхето везаш, нисдан дезаш, ахьа ма бахара, кхузара Ӏедалца нисдан дезаш гӀуллакхаш. ХӀинца тӀаккха, вежарий, вай ламазан юучунний цхьа жима гӀайгӀа бийр бу вай. Вай кхузара Страсбургера ассоциацеша оцу хьолехь вайна и болх шайна тӀе а лаьцна, шайга ала ма аьллина, и далур дарий аьлча, цара кхин хӀума а дийца ца оьшу, и оха тхаьш кхочушдийр ду, юучунца а, молчунца а тхаьш дийр ду оха, и шайна юкъа цхьа группа йина цара, и Ӏалашо йина цара кхочуш. Тахана даа мала хьадеана вайна, зударша дукха болх а бина цу тӀехь, Дела реза хуьлда, Дала сагӀа дойла царна. Цул тӀаьхьа тӀаккха вай яалнаш а еана, ламаш а дина хӀума динчул тӀаьхьа, юха вай я 3 даьлча кхуза хиъна Ӏаш карадайталаш, вай я тӀаккха юха болх дӀаболор болуш. Цундела цхьа 5 минот хьалха вай хьадаьхкича, ас иштта деталеш дийцар хала ма хеталаш,